זאגט די תורה הקדושה. אונז האלטן טיף אינמיטן אונזער סוגיא דא, אדער טיף אין אנהייב, וואס די נושא איז די נשמה, וואס איז דאס א נשמה? איז עס איז עס א נשמה? איז דא אזא זאך? וואס איז עס? קוועשאנס דעט אר ווערי רילעיטעד. יא אויב ס'איז, וואסארא סארט זאך איז עס? און נאך א זייער וויכטיגע קוועשאן וואס אלע וואס איז מסדר די שאלות און מסדר אזוי, וואס פאר א שייכות האט עס מיט די אנדערע זאך וואס אונז רופן גוף, אדער אין אנדערע ווערטער וואס אונז האבן גערעדט אביסל מרמז געווען אין א שיעור וועגן רבי שמעון בר יוחאי און סאקרעטיס, וואס פאר א שייכות האט עס מיט די זאך וואס הייסט מענטש? דאס זענען צוויי אנדערע זאכן, אויב מ'זאגט גוף, איז צו שוין אז ס'איז דא א גוף מיט א נשמה, אדער מ'קען רעדן פון א גוף סעפערעטלי ווי א נשמה, ס'איז נישט קלאר אז מ'קען, אבער על כל פנים די זאך וואס הייסט. וואס אונז רופן נשמה אדער נפש אדער סאול אדער אויף יווניש סייקי אדער סוקי עפעס אזוי וואס מ'האט באקומען די אלע ווערטער סייקאלעדזשי יא סייקאלעדזשי איז די חכמת הנפש עברי טייטש אויף לשון קודש נישט היינטיגע סייקאלעדזשי אויך אבער אמאליגע סייקאלעדזשי זיכער און איז די שאלה וואס איז די שייכות פון דעם האט אין די גוף און דערפאר דאס איז די ווערי אימפארטענט קוועשאן צו מ'קען עס אמת'דיג אפטיילן און אויב מ'קען עס אפטיילן קען מען טראכטן. צו ס'איז געווען פאר די גוף, צו ס'גייט זיין נאכדעם, צו ס'געלעבט, צו ס'לעבט אויף אייביג, וכהנה וכהנה, יא. אונז האבן געלערנט, כ'האב געטראפן א לשון פון, אויך רב סעדיה גאון בלשון רמב ם, און כ'האב געטראפן א לשון פון רמב ם וואס ער זאגט דאס אין פרק לד חלק א', איינע פון זיינע שאלות, ס'איז אינטערעסאנט צו וויסן, צו ווייזן אז אז דאס איז א קוועשאן דעטס אימפארטענט, דעטס וואן אוו די בעיסיק קוועשאנס אוו פילאסעפי, אוו מעטאפיזיקס, אוו. ממילא פון אידישקייט אויך, אבער נישט בתור אידישקייט, ס'איז נישט א שאלה פון אידישקייט בתור אידישקייט, זייער וויכטיג צו געדענקען דאס, א שאלה פון סתם פארשטיין די וועלט, בתור בתור פארשטיין די וועלט, און דער רמב ם זאגט אין אין זיין פרק דארט, פרק לד, ער פארציילט דארט, די קאנטעקסט איז דארט אז ער וויל זאגן. פארוואס קיינער פארשטייט נישט גארנישט, פארוואס מ'דארף מאכן סודות, פארוואס איז דא אזוי שווער צו לערנען זאכן, ער זאגט, זיין בעיסיק פוינט איז אז יעדער איינער וויל וויסן, יעדער איינער וואלט געקענט פארשטיין, אזוי זאגט ער, יעדער איינער אפילו איש, כל איש, אפילו א פתי, אפילו די גרעסטן נאר, נאר מיינט נישט צו זאגן א נאר וואס ער פארשטייט נישט, א נאר מיינט ער ווייסט נישט ווי אזוי צו פארשטיין, האט נישט די כללים, די דרכי הלימוד, די לאגיק און אזוי ווייטער. וועקסט אים אויף מיטן נאכט, כ'האב שוין געברענגט די לשון אסאך מאל דא, וועקסט אים אויף אינמיטן נאכט, זאגסטו, דו ווילסט דאך וויסן, ניין? ווילסט נישט וויסן למשל די הימל, וויפיל וויפיל הימלען זענען דא? ווי זעען זיי אויס? וואס איז דא אינעווייניג? וואס איז דאס מלאכים? ווי איז די וועלט באשאפען געווארן? וואס איז די תכלית פון די וועלט? ווי גייט עס אנקומען? וואטס די פוינט? וואס איז די שייכות פון א פארט פון די וועלט און די אנדערע פארט פון די וועלט? ס'איז א א ליסט פון שאלות וואס מ'וועקט אויף א מענטש. נאכדעם גייט ער, דאס איז די פוינט וואס איך בין מדגיש דא, נאכדעם א מענטש, א מענטש איז נפש, א מענטש, מ'קען עס סעפערעיטן פון די גוף, איז עס סעפערעבל? אזוי זאגט זיין לשון, ואם נפש אדם תפרד, תפרד טייטש צו מ'קען עס אפטיילן. אסאך מאל לערנט מען אין ספרים נפרדת אדער זכרים נפרדים, נפרדים מיינט נאר אז ס'קען עקזיסטירן, אז ס'האט עקזיסטענס סעפערעט פון די גוף אדער סעפערעט פון די, ס'איז א טעקניקל פילאסאפיקל טערם וואס קאנפיוזט מענטשן, נבדל, נפרד, אלס אלס מיינט נישט, ס'מיינט נישט נפרד אז אזוי ווי אין חבד זאגט מען ער איז נפרד, ער איז שלעכט, ס'מיינט פארקערט, ס'איז א גוטע זאך די נפרד, מיינט נישט גוט, איט דזשאסט מיענס דעט איטס סעפערעבל, אויף ענגליש זאגט מען, מ'קען עס צוטיילן. און אויב, נאכדעם ווייטער ווייטער, אויב מ'צוטיילט עס, ווי אזוי, ווען, וואס מיינט דאס? און צו וואס קאנעקט זיך עס, צו עס גייט ווייטער, נאך וכדומה, נאכדעם דאס די רמב ם זאגט אז יעדער איינער וועט זאגן יא אוודאי וויל איך וויסן, נאכדעם זאגט ער אים ווייסט אז עס נעמט צוויי וואכן צו לערנען די הקדמות וואס מען דארף האבן כדי צו קענען פארשטיין, גייט ער צוריק שלאפן. שוין. אבער דאס איז די, דזשאסט האב געטראפן א שיינע ליסט וואס מער ווייניגער די שאלות וואס ער האלט אז עס אינטערעסירט פאר מענטשן, דאס איז יעדער איינער אפילו אינמיטן שלאף וויל א מענטש וויסן צו צו די נפש, צו צו ס'טיילט זיך אפ פון די גוף און ווי אזוי און ווי ס'גייט און ווי ס'קומט, דיז אר קוועשאנס דעט אר ווערי. בעיסיק קוועשאנס, און איך זאג אויך אז ס'איז נישט קיין אידישקייט קוועשאנס, ווייל דאס איז אלץ א פירוש אויף איינע פון מיינע שאלות אין מיין ערשטע, אין מיין ערשטע שיעור, ב' און ד', אדער ב' און ג', אז אונז האבן געפרעגט, איך האב געזען די אברבנאל פרעגט די שאלה, אז די רמב ם האט געמאכט דרייצן עיקרים, און גערעדט פריער, וואס זענען דארף צו זיין די יסודות פון פון תורה, פון אידישקייט, שטייט נישט דארט אז א מענטש האט א נשמה, שטייט נישט דארט אז די נשמה בלייבט ווייטער, השארת הנפש, סתם מחאה שרייען מענטשן אז השארת הנפש פון יסודות הדת, ס'איז נישט פון די יסודות פון די רמב ם, דאס איז זיכער נישט איינע פון די דרייצן עיקרים, בפירוש נישט. אויב ס'איז דא דרייצן, אויב ס'איז דא יסודות הדת וואס די רמב ם האט, די הייליגע רמב ם האט אוועקגעשטעלט, איז דאס נישט איינע פון זיי. די שאלה איז פארוואס? די די אחרונים מיינען, וואס? ס'איז נישט. אז ס'איז דא א גאט האט ער געדארפט, דארף עס זיין. שכר ועונש איז איינע פון זיי אבער. קען זיין אבער נישט מוכרח. ס'הייסט נישט איך וויל רעדן ס'איז נישט מוכרח. ס'קען זיין שכר ועונש די אויב מ'זאגט שכר ועונש בעולם הבא דעמאלטס איז מוכרח אבער ס'שטייט נישט ס'שטייט נישט אין מקרא שכר ועונש בעולם הבא. כ'מיין ס'שטייט ס'שטייט אין א ליין אבער עס איז נישט מדגיש. ס'שטייט נישט אז ס'איז דא א אז די מענטש האט א סעפערעט נשמה. דו קענסט זאגן אז דער רמב ם האט געהאלטן שכר ועונש אויף די וועלט? איך זאג נישט וואס ער האט געהאלטן, ער האט אויך געהאלטן אז ס'איז דא א נשמה, איך זאג, איך האב נישט קיין ספק אז ער האט עס געהאלטן אז ס'איז דא. שאלה איז ווען מ'האט אים געפרעגט וואס מ'דארף גלייבן צו זיין א איד האט ער נישט געזאגט מ'דארף גלייבן אז ס'איז דא א נשמה. אויב האט ער געהאלטן ס'איז א נשמה מיינט ער. בכלל איז אסאך זאכן. איך בין מסכים אז ס'קען זיין. איך בין מסכים אבער אבער דו דארפסט געדענקן אז די י"ג עיקרים האבן זענען א פעדעגאגיקל דעווייס רייט? ס'איז דאך געמאכט אז קינדער זאלן זיך קענען איינ'חזר'ן און וויסן וואס די זאכן זאל וויסן. דאס וואס זאגסט איך האב איך בין א קלוגע אינגערמאן איך פארשטיי אז אויב איז דא שכר ועונש אויף יענע וועלט ביי די וועי ס'שטייט נישט אין סידור שטייט נישט שכר ועונש אויף יענע וועלט, כ'מיין אז אין די לשון פון די רמב"ם שטייט עס אפשר יא אבער ס'איז נאט מ'קען לערנען אז ס'מיינט אויף די וועלט אדער אפילו אויף יענע וועלט קען איך מיינען אז א נשמה בלייבט אדער די גוף בלייבט מ'קען זאגן אסאך פלפולים ס'קען זיין אסאך די רמב"ם גראדע האלט נישט אזוי כ'בין מסכים אז ער האלט נישט אזוי און ביי אים באמת די שכר ועונש איז תלוי אין וואס מיינט א נפש און אזוי ווייטער אבער האט נישט אריינגעשריבן דאס בפירוש זייער זייער קלאר ער האט נישט אריינגעשריבן בפירוש און מ'דארף טראכטן פארוואס, כ'מיין אז ס'איז א, ס'איז נאט א סטופיד קוועשאן צו פרעגן פארוואס. און וואס. איך וויל וויסן וואס ער האט פארשטאנען וואס ס'מיינט יענע וועלט. יא יא, איך פארשטיי, אבער ער זאגט נישט יענע, די עולם הבא איז נישט בפירוש אין די י"ג עיקרים אויכעט נישט, עס שטייט שכר ועונש, און איך מיין אז די פירוש המשניות לייגט ער אליין אז די עיקר שכר ועונש איז בעולם הבא אדער עפעס אזוי, אבער אפילו דאס האט ער נישט געשריבן אויף די נוסח, ער האט גערעדט אסאך וועגן עולם הבא אין הלכות תשובה און אין פירוש המשניות, אבער נישט, מ'דארף מעיין זיין אין דעם, ס'איז, אין די סידור מיין איך שטייט נישט אין עולם הבא. שטייט. קען א סידור, ס'שטייט נישט. ניין, ס'שטייט נישט. עז פאר עז איי רימעמבער ס'שטייט נישט. מ'דארף מדייק זיין אין די רמב"ם ס'שטייט יא. אבער על כל פנים ס'איז נישט אבוויעסלי. אבער דאס איז זיכער, איך בין נישט די ערשטע וואס זאגט, האסט געפרעגט די קשיא, ס'איז געווען די אחרונים וואס האבן געטון אין די סוגיא, די אברבנאל און פאר אים. ניין, ס'שטייט נישט שכר און מעניש. בסדר, קען זיין אסאך זאכן. שטייט נישט. תחיית המתים איז אויף די וועלט, זיכער. יא, דו מיינסט אז ס'איז דא אויף יענע וועלט. יא, ס'קען זיין אז ס'מיינט אז ס'דארף עפעס סורווייוון, איך פארשטיי, אבער ס'איז נישט, ס'איז נישט, נישט בתור די, בתור יסוד שיש נשמה, שהנשמה היא כך וכך איז נישט פון די יסודות פון די רמב"ם. על כל פנים אזוי, מ'קען, אזוי זאגסט, מכללא איז זייער אסאך זאכן איז מיסודות. למשל, אלע פרעגן די קשיא, די זעלבע מענטשן וואס פרעגן די קשיא רעדן וועגן בחירה. די רמב"ם זאגט בפירוש אין הלכות תשובה אז ס'איז א יסוד אין די תורה אבער ס'איז נישט גערעכנט פון די יסודי התורה, פון די פון די י"ג עיקרים שטייט נישט אז ס'דא בחירה, הגם קענסט זאגן אויב ס'איז נישט דא שכר ועונש מאכט נישט קיין סענס, ס'איז אלץ פלפולים וואס מ'קען זאגן, איך פארשטיי מ'קען זאגן מ'קען דאס פארשטיין אבער אויך פון דעם אז ס'איז דא א גאט קען מען פארשטיין אסאך אנדערע עיקרים, אויב דאס וואלט געווען א טענה וואלט מען געקענט סקיפן נאך זאכן, ס'ארבעט נישט ממש אזוי. על כל פנים די אברבנאל מיט בפרט אברבנאל אין זיין ספר ראש אמנה. און ס'דא פריערדיגע וואס האבן געלערנט דאס מער, איך דענק נישט ווער פאר אים האבן געטון אין די שאלות, און זיי האבן געהאט א ליסט פון זאכן וואס דער רמב"ם וואלט געדארפט אריינלייגן און ער האט נישט אריינגעלייגט, איינע פון זיי איז געווען נשמה, און דער אברבנאל זאגט דאס איז זיין תירוץ, און כ'ווייס נישט אויב ס'איז א אמת'דיגע תירוץ אבער אזוי זאגט ער, איך ברענג נאר ארויס די פוינט, אז דער רמב"ם האט נישט געשריבן אין י"ג עיקרים, דאס איז זיין מהלך, אז דער רמב"ם האט נישט געשריבן אין י"ג עיקרים נאר זאכן וואס זענען עיקרים ליהדות, לתורה, באשר היא תורה, דאס הייסט א זאך וואס איז א עיקר באשר. א יסוד פון פון די פאקט פון די וועלט, אין אנדערע ווערטער מעשה בראשית מעשה מרכבה, די פאקט וויאזוי די וועלט ארבעט שטייט נישט אין י"ג עיקרים אויך נישט אז א די וועלט איז באשאפן פון פיר יסודות, הגם די רמב"ם פארשטייט אז די וועלט איז איז געבויט אויף פיר יסודות, שטייט נישט אין י"ג עיקרים, איי ס'איז א יסוד, ליטערלי פיר יסודות, רייט? אויב דו פרעגסט וואס די וועלט געמאכט פון, ס'איז געמאכט פון פיר יסודות, נישט כח, פארוואס דאס איז נישט קיין י"ג עיקרים? דאס איז דאס איז בשייך צו די וועלט באשר היא וועלט, נישט צו די תורה באשר היא תורה, ס'איז נישט מיוחד פאר די פאר די תורה. יעצט ס'שטימט נישט אזוי גוט ווייל גאט איז יא, אבער מ'קען זאגן אז גאט האט יא א רעליגיעזע אספעקט, ס'איז וויכטיג צו וויסן אז ס'איז דא א גאט בתור איד אויך, נישט נאר בתור מענטש, אוודאי א גוי דארף אויך וויסן די ערשטע פיר די ערשטע פינף עיקרים, אבער בסדר. אבער ס'איז נישט אזוי נישט אזוי שטארק מיוחד לאידישקייט באשר היא אידישקייט, ממילא טענה'ט ער אז דאס די יסוד איז בחירה און ס'איז דא א נשמה אדער וואס די נשמה איז, דאס איז נישט קיין יסודות פון די תורה. ס'איז יסודות פון פילאזאפיע, פון די וועלט, עס איז א יסוד אוודאי, אבער עס איז נישט קיין יסוד של התורה, וועגן דעם רעכנט עס נישט. איך ווייס נישט אויב ס'איז א גוטע תירוץ אויף די קשיא, א שטיקל דוחק תירוץ, קען זיין ס'דא בעסערע תירוצים, אבער אזויפיל האב איך אויף בין איך מרוויח פון דעם, אז באמת די די שאלה פון פון די נפש, און אזוי ווי די רמב"ם לייגט עס אראפ טאקע דא, און די רמב"ם לייגט עס אזוי אויך אראפ אין יסודי התורה, רעדט פון די רמב"ם אין טאקע אלס פארט פון זיין פרק ד' ווי ער פרק ג' ד' ווי ער רעדט וואס הייסט מעשה בראשית, איז איינע פון די זאכן וואס ער דעפיינט דארט איז א איז א נשמה א נפש, סאו ער לייגט עס נישט אריין אין די יסודי התורה בתור כ'ווייס הלכות יסודי התורה דאס אין די ליסט אדער דאס איז די עיקרים אזוי ווייטער, אפילו אין הלכות תשובה שטייט עס נישט אין די נוסח. נאר אבער בתור ער איז דיך מסביר וואס די וועלט ארבעט שרייבט ער יא אז א מענטש האט א נשמה און יעדע זאך וואס א צורה די אלע וואטעווער היז אנדערסטענדינג אוו נשמה שרייבט ער דארט, סאו די חילוק איז אמת אז דאס איז א זאך וואס איז א אלעוועלטליכע פראבלעם, ס'איז נישט ווייל נישט ווייל מיר זענען אידן קעירן אונז וועגן דעם, ווייל אויך אויכעט ווייל אונז זענען אידן לויט אזוי ווי ער זאגט שכר ועונש וואס שטייט אין די תורה שטימט אפשר מיט דעם און תחי' אסאך זאכן וואס מאכן מער סענס אזוי, אדער נאר סענס אזוי קען מען מעיין זיין, אבער ס'איז נישט נאר, ס'איז זיכער נישט נאר דאס. שוין, בחזרה לענינינו, איז דאס איז אונזער שאלה, דאס איז אונזער שאלה, און דאס זענען אפאר שאלות, פארשטייט זיך ס'איז דא אסאך שאלות וואס זענען מחובר דעם, אסאך שאלות וואס זענען קאנעקטעד צו דעם, אסאך שאלות וואס זענען, מ'קען עס צעטיילן אויף אסאך אנדערע חקירות, אסאך אנדערע מבוכות, אסאך אנדערע פראבלעמען וואס זענען דא אין די סוגיא. סאו אונז ווילן לערנען אביסל אינעווייניג אין רב סעדיה גאון. פארוואס? ווייל רב סעדיה גאון האט איין מעלה וואס דער רמב ם אפילו האט נישט. סתם אזוי, איך ווייס נישט פארוואס מ'לערנט. אבער רב סעדיה גאון האט איין מעלה וואס דער רמב ם אפילו האט נישט, אז ער רעדט פון זאכן אין די סענס אביסל מער קלאר. ס'הייסט דער רמב ם למשל איז געווען זייער קלאר און אפילו אין זיין ספר אין יד החזקה אביסל, אבער זיכער אין מורה נבוכים איז זייער קלאר אז ער איז נישט קיין פילאזאפיע ספר. הייסט אז דו ווילסט וויסן פילאזאפיע, דו ווילסט אזוי ווי אונז לערנען די חילוק, דו ווילסט וויסן פילאזאפיע, דו ווילסט וויסן וויאזוי די וועלט ארבעט, כ'האב נישט, די רמב ם זאגט בפירוש אין איינע פון זיינע געשריבן, כ'האב נישט וואס מחדש זיין אין דעם, אויב כ'וועל יא מחדש זיין, בין איך נישט ספעשל אין דעם, כ'בין נישט מיוחד, נישט מיין, נישט מיין מקצוע אמת'דיג, לערן וואס יעדער איינער לערנט, גיי אין סקול, פרעג זיי וואס מ'לערנט, לערן עס אויך, נישט קיין, איך האב עפעס א שיטה, יא בסדר, דארפסט נישט, איך בין נישט מתעקש, כ'בין נישט קיין, כ'זאג איך האלט זיך נישט דער גרעסטער פילאזאף, כ'קען, כ'קען דיך זאגן וואס איך האלט, וואס עס קומט נאך אויס ריכטיג, אבער. איך בין נישט דא דיך דאס צו פארקויפן, איך בין דא דיר צו פארקויפן, בעיקר אין מורה נבוכים למשל וויאזוי דאס שטימט מיט אידישקייט, אדער אין אנדערע ווערטער צו מסביר זיין אידישקייט שטימט מיט דאס, צו מסביר זיין אידישקייט לויט דאס, צו מסביר זיין דאס לויט אידישקייט, וואטעווער איט איז, די אידיש איז בעצם א, אז איך בפירוש, סאו מורה נבוכים איז א ספר פון סודות סתרי תורה, ס'איז נישט קיין ספר פילאזאפיע אדער אדער סייענס, הגם ס'איז געבויט אויף סייענס און פילאזאפיע, זיין סייענס, אבער ס'איז נישט קיין ספר פון דעם, און באמת אויב מ'לערנט מורה נבוכים איז זייער שווער, דער רמב ם איז זייער אין די סענס זייער משונה'דיג. נאמן צו וויאזוי זאכן דארפן זיין אמת'דיג זיין, למשל אז דער רמב ם קען שרייבן נאר איין מאל די יסוד, און אפילו דאס שרייבט ער בקיצור ווייל ער האלט נישט אז ס'איז זיין דזשאב, און קיין איין מאל מער נישט, יעצט דארפסטו אלעס פארשטיין אליינס, ווייל ער האט דאך געזאגט די יסוד, ס'איז דאך א יסוד, א יסוד וויפיל מאל דארף מען עס זאגן? אונז זענען צוגעוואוינט, די פאקט איז אז מ'דארף עס זאגן טויזענט מאל ביז ס'גייט אריין אין קאפ, אבער דער רמב ם איז געווען, ער זאגט אמאל אין אגרת תחיית המתים, יא, אין די גאנצע תורה שטייט נאר אז ס'איז דא איין גאט איין מאל, איין פסוק אין פרשת ואתחנן, אזוי זאגט דער רמב ם, שטייט נישט מער ווי איין מאל. יא. יא. די זעלבע פסוק, נאכדעם וידעת היום אין עוד, אקעי, אפשר צוויי פסוקים, ער זאגט אז ס'שטייט איינמאל. און דאס איז דאך די יסוד פון אלעס, לכאו' לויט די רמב ם. וואס? די רמב ם זאגט אז אחד, די ווארט אחד אויף די אייבערשטער שטייט זיך איינמאל, און דאס איז וועגן זייער וויכטיג פאר די רמב ם, פאר אלע מענטשן, יחוד ואל, אלע זייערע פירושים וואס האבן געהאט אין דעם. און ער זאגט ס'שטייט נאר איינמאל, פארוואס דארף עס נאר שטיין איינמאל? אבער דארפסט דאך פארשטיין אז. זייער וויכטיג ווייל דאס איז וויכטיג צו אסאך קאנטעקסט, כ'האב שוין גערעדט וועגן דעם אבער דאס איז דאך א יסוד, דאס איז דאך א בעיסיק א בעיסיק זאך, אויב איך זאג דיך אז ס'איז בעיסיק איז דאך במילא פארשטייסטו אז אויף דעם איז געבויט אלע, כ'דארף נישט לייגן אויף יעדע שטאק נאכאמאל די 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 אבן הפינה, יא אבן הפינה מאכט מען איינמאל און אויף דעם איז אלעס געבויט, אז דו ביסט א טיפש דארפסטו זאל דיך איבערזאגן יעדע מאל, איך בין נישט אחראי פאר טיפשים, דעטס האו הי דעטס האו הי לוקס עט איט ווערי קליערלי, וועגן דעם חזר'ט ער נישט איבער די בעיסיק יסודות וואס וויאזוי מ'טראכט און וויאזוי זיין מחשבה ארבעט איז. זייער שווער אפילו ארויסצונעמען פון די רמב ם, מ'דארף קענען די אלע ספרים וואס ער האט געליינט און פארשטיין וואס וואס ער וויל, אפילו ווען ס'איז נוגע צו צו אידישקייט איז אויך איז ער זייער העלא איז ער זייער ממעט בדיבור, איז זייער שונא לתלמידו לשון קצרה, דער רמב ם זאגט אויך אין די זעלבע בריוו אז אלעס וואס ער שרייבט איז איז בדרך קצרה, אלעס איז ארבעט נישט צו שווער צו שרייבן מער ווערטער. אבער רב סעדי' גאון אין די אין די זאך איז רב סעדי' גאון מיוחד און ס'לוינט זיך צו לייענען זיין ספר. כ'ווייס, הגם ס'איז אפשר קאמפליצירט, מ'דארף מאכן א פירוש, אבער ער האט א מורא'דיגע מעלה, פאר מענטשן אזוי ווי מיר, כ'האב זייער ליב, ווייל ער ער גייט אדורך די בעיסיק, די בעיסיק זאכן, זייער בעיסיק זאכן און זייער בעיסיק שאלות וואס ביי די רמב ם האט שוין נישט געפאסט צו רעדן, נישט נאר דעם, די רמב ם האט אויך געהאלטן אז זיין פילאזאפיע איז ראנג, אבער דאס איז שוין נאך נעקסט סטעפ מחלוקת. אבער ער רעדט פון זייער זייער פשוט'ע בעיסיק זאכן אויף א וועג וואס די רמב ם און רוב מענטשן שפעטער רעדן נישט, למשל זיין גאנצע הקדמה וואס איז אמאל דורכגעגאנגען באריכות, יא, וויאזוי ווייסט מען אלעס? ס'איז דא פארשידענע וועגן פון וויסן, מ'קען וויסן פון פון מסורה, פון נבואה, מ'קען וויסן פון פון שכל, מהיכי תיתי אז פארוואס דארף מען האבן ביידע און אזוי ווייטער, זייער בעיסיק זאכן, ווען ווען נעמט מען דוחה זיין די תורה פאר די שכל, ווען נעמט מען דוחה זיין די שכל פאר די תורה, זייער בעיסיק זאכן, די רמב ם איז שוין געבויט אויף דעם און ער איז זייער מפולפל גג על גג, אבער זייער בעיסיק זאכן רעדט ער נישט דורך, און רב סעדיה גאון האט אויך די מעלה. ס'איז אויך א מעלה און אויך א חסרון קען מען טענה'ן, אבער ס'איז זיכער א מעלה לגבינו. אז ער איז ער איז ער איז נאך אפילו ווייניגער פילאזאף פון די רמב ם. אין אנדערע ווערטער, ער שרייבט קלאר אין זיין אין זיין הקדמה אז ער גייט נישט דא זאגן, כ'מיין אז מ'דארף מאכן עירקאנדישן סאמהאו, פרעגן די, פיינד אוט האו. דער איז די עירקאנדישן העיר, איי דאנט נאו ווער יו טורן אן, עסק הים. כ'זעה בכל זאת אז מ'דארף. נאר ס'איז עפעס א באטן איינע פון די פרעג אים. היז סיטינג דעיר אופס. דא א אינגערמאן אין די בעק, ער דארף צו וויסן די סודות. לייט, נישט דארפן plain press ן די button because it's on. ניין דער ניין. ניין ס'איז דא עפעס א עפעס א button וואס מ'צינדט press ט און ס'צינדט זיך אן ערגעץ. זיי באהאלטן א יא ברענג דארף צו וויסן. ליגט אין די. He knows, he knows, you ask him. ניין, ער האט שוין צוגעלייגט נאך א button ערגעץ. באלד האב איך שוין קיין lights אויך נישט. אה, די light ווייס איך שוין וואס מ'טוט. שוין געכאפט יענע secret. You don't know the secret? פעסטער. Okay, ער האט אויסגעפונען אויסגעפונען. קיצור המעשה, רב סעדיה גאון איז געווען זייער גוט אז ער לייגט אבער נאך, ער גייט נישט אריין צו טיף, ער זאגט קלאר אז ער גייט נישט אריין צו טיף אין די פיליזאפיע פון יעדע זאך, און מ'קען אויף אים טענה'ן, די מענטשן וואס קענען יא פיליזאפיע טענה'ן אלעמאל אויף אים, די רמב ם האט שוין געטענה'ט דאס אויף אים, אז ער איז שוואך, ער פארשטייט נישט אלעס אלעס גענוג קלאר, מ'דארף אה. אבער פאר אנשים כערכינו, ער האט די די מעלה אז ער פרובירט צו צו מאכן נארמאלע מענטשן at least זיך connect ן מיט די מיט די ideas וואס ער זאגט, מיט די, ער פרעגט אזעלכע קלאטש קשיות sometimes וואס וואס איז וויאזוי הייסט עס? So בענינינו האלט מען עס דא. און ער ער האט געהאט אזא אזא מהלך און. איך זאג אז ס'איז כדאי צו לערנען anyways באופן כללי. אויך מורא'דיג האלט זיך זייער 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 אויף די וועלט, זייער בעל הבתיש, זייער ער זאגט נישט קיינמאל קיין זאכן וואס זענען זייער ווייט פון די, פאר אונז איז עס א פראבלעם ווייל אונז האבן זייער ליב זאכן וואס זענען ווייט פון פון נארמאלע וועג פון רעדן, אבער פאר מענטשן וואס זייער refreshing, okay. און בפרט אפילו אין די ענין הנשמה, מ'וועט זען אויב מ'וועט אנקומען צו פארשטיין זיין זיין וואס ער פארשטייט למעשה וועגן די נשמה, וועט מען זען אז זיין פשט איז משונה'דיג נארמאל. ס'איז אפשר wrong וועגן דעם, אבער ס'האט די מעלה אז ס'איז מ'דארף נישט גלייבן קיין סאך, מ'דארף נישט צוקוועטשן די שטערן צופיל צו פארשטיין וואס ער זאגט. קען זיין ס'איז wrong, כ'זאג דא אז ס'איז פון wrong און פארשטענדליך זענען צוויי אנדערע levels, מ'גייט אלעמאל. Okay, על כל פנים, זיין זיין מהלך באופן כללי, איז וואס איך געשריבן אין מיין הקדמה דא, אונז האבן שוין דאס געלערנט לעצטע מאל, right? זיין מהלך באופן כללי איז אויף יעדע זאך, אזוי איז organized זיין ספר בעצם, ער זאגט אזוי ווי ער האט געזאגט אין זיין הקדמה, יעדע זאך איז דא וואס מען ווייסט, וואס וואס אונז לערנען פון פון די תורה, פון די נביאים, פון די חכמים אמאל, וואס זיי זאגן אונז, זיי זאגן עס בדרך בדרך הודאה, בדרך קבלה, אז אז אזוי איז עס, נישט קיין נישט בדרך של ברענגען ראיות און אזוי ווייטער. און נאכדעם גייט ער און ער איז יא מעיין, ער זאגט אז יעדע זאך, אדער רוב זאכן, חוץ פון מצוות משפחוקים און אזוי ווייטער. קען מען יא אויך עומד זיין מצד השכל, at least מען קען עס פארענטפערן אז עס זאל נישט זיין אפגעפרעגט פון די שכל, דאס איז וויכטיג, אפילו זאכן וואס זענען נישט, למשל תחיית המתים, זאכן וואס ער גייט נישט ער גייט נישט try ען צו טענה'ן אז עס איז דא א ראיה פון די שכל אז עס דארף זיין תחיית המתים, אבער אזויפיל גייט ער מוזן טענה'ן אז עס איז נישט אפגעפרעגט מצד השכל, יא, ס'איז דא דריי levels, ס'איז דא זאכן וואס זענען מוכרח מצד השכל, און זאכן וואס זענען נישט אוממעגליך מצד השכל, און זאכן וואס זענען מעגליך. איז די גאנצע תורה קען נאר זיין אין איינע פון די ערשטע צוויי קאטעגאריעס, די דריטע קאטעגאריע איז נישט נוגע, זאכן וואס איז אוממעגליך, נישטא קיין למעלה מהשכל איז נישט דא, ס'איז דא בשכל, בתוך, מתוך השכל, און ס'איז דא וואס שכל איז at least נישט ביי, ס'קען זיין, און ס'איז דא וואס איז אינגאנצן אפגעפרעגט איז גייט קיינמאל נישט זיין. So that's his basic מהלך וועגן דעם, זיין ארבעט, זיין פילאסאפישע ארבעט איז אלעמאל צו טון די צוויי זאכן, אדער צו ווייזן אז ס'איז מוז טאקע אזוי זיין, און ער spend ט אויך זייער אסאך צייט אפצופרעגן אנדערע שיטות, ס'איז זייער worried, דאס איז אויך א זייער שיינע זאך פון אים. כ'האב גערעדט וועגן דעם מיין איך שוין אמאל. איז זייער א שיינע זאך פון אים, ער איז עכט worried, אין אנדערע ווערטער ער respect, כ'ווייס נישט אויב respect איז די ריכטיגע ווארט, אבער ער נעמט זייער ערענסט דאס אז ס'דא אנדערע שיטות. זייער אינטערעסאנטע זאך, אויב מ'וויל א ליסט פון אלע כפירות קען מען טרעפן רב סעדיה גאון, איטס amazing, he also loves lists. So ער האט א ליסט, למשל אין די פאר מאמר א' האט ער א ליסט פון דרייצן אדער פערצן אנדערע שיטות פון מעשה בראשית, נאר איינע פון זיי איז אמת, הייסט נאר איינע פון זיי איז, אלע אנדערע אלע 12 פון 13 אדער עפעס אזוי זענען כפירה, איך מיין נישט נאר שקר, ס'איז ממש כפירה און ער איז מאריך צו מסביר זיין און פארוואס, אויף יעדע מיינס איז ער מסביר וואס, ווי איז יענער געגאנגען wrong, ווי איז יענער געגאנגען wrong, he doesn't have this די אלע כופרים וואס גייט אונז אן, ווייל ער קוקט עס אן, ער זאגט עס דא אויך בפירוש, אויב ס'דא אנדערע שיטה, דאך פשט אז ס'דא עפעס א reason פארוואס מענטשן האבן דאס געטראכט, מענטשן זענען נישט משוגע, מענטשן, קיינער, קיינער גייט נישט ארום זאגן אז, נישט די לא כר' אלחנן וואסמאן יא, קיינער גייט נישט ארום זאגן אז 3 און 3 איז 27, מענטשן זענען נישט משוגע, זאכן וואס יעדער איינער קען פארשטיין, וואס מ'קען, ס'דא צוויי סארט זאכן, אדער זאכן וואס יעדער איינער קען זען מיט די אייגענע אויגן, יא אז יעצט איז נאכט און אזוי ווייטער, אדער זאכן וואס יעדער איינער פארשטייט מיט די אייגענע שכל, 2 און 2 איז 4, אדער אז גוט איז בעסער פון שלעכט, אדער אז אמת איז בעסער פון שקר, דאס איז די גמרות. זאכן, אפילו שוין אביסל מאראל, זאגט ער אויך אויף דעם. מ'קען, יעדער איינער פארשטייט אז רצח'ן איז נישט גוט, מ'דארף נישט, זאל איך וואלט זאגן, so that's that's, אויף דעם איז נישטא קיין מחלוקת, נישטא קיין שיטה, אלעס איז דא עפעס א משוגענער, אזוי ער זאגט אלעמאל, ער טראגט יא, ס'איז דא עפעס א משוגענער, עפעס א אויבער חכם, עפעס א טיפער פילאזאף וואס זאגט יא, אבער נארמאלע מענטשן נישט מחולק אויף דעם, דאס איז נישט worried, אבער דאס אז ס'דא נארמאלע מענטשן וואס זאגן אז די וועלט איז, עס איז דא צוויי באשעפערס, איך ווייס וואס, עס איז דא עולם קדם, זיי נישט משוגע, ער זאגט נישט אזוי ווי ר' חנן וואסמאן זאגט, ער זאגט פשוט נגיעות און כ'פארשטיי נישט, ער זאגט אויך נגיעות, גראדע איינער פון זיינע האט זיבן א ליסט פון זיבן reasons פארוואס מענטשן מאכן mistakes, איינער פון זיי איז only נגיעות, okay, ס'דא זעקס אנדערע סיבות, ס'דא reasons פארוואס מענטשן מאכן mistakes, און אויב ס'דא א סוגיא וואס איז זייער זייער צומישט, וואס רוב מענטשן האבן נישט די ריכטיגע opinion, אדער אפילו די וואס האבן זענען נישט קלאר אין דעם, ס'איז סימן אז ס'איז א שווערע סוגיא, דאס איז דעטס איז always that's a thing that he says, ער זאגט דא אפילו אין די מאמר אז איינע פון די סיבות אדער אפשר די עיקר סיבה פארוואס ער ברענגט בכלל די אלע שיטות מ'זאל זען אז ס'איז שווער. דאס איז נישט קיין טענות אויף ביידע וועגן, סיי מ'קען האבן ווייניגער טענות אין זיין וועג פון פארשטיין אויף מענטשן וואס האבן טאקע א mistake און מ'דארף אים אויפקלערן אבער מ'קען נישט טענה'ן אז ער איז משוגע. און צווייטנס דאס גיבט אים א option, דאס מיין איך איז אויך וויכטיג פאר אים, ס'ווייזט אים אז ווען ער זאגט עפעס וואס איז נישט obvious, וואס איז נישט די מושכל ראשון פון יעדע מענטש, זאל מען שרייען אויף אים. דאס הייסט, ער זאגט דאס אין די צווייטע מאמר למשל לגבי חידוש העולם, ער זאגט, מענטשן זאגן ס'איז שווער צו פארשטיין יש מאין, זאגט ער נו, און די אלע אנדערע 17 שיטות זענען עפעס יא גרינג צו פארשטיין? דאס איז א שווערע סוגיא, whatever you're gonna say is gonna be שווער, דו מאכסט מענטשן האבן ליב זיך מאכן, דאס איז די פשוט'ע וועג דאס פארשטיין, ס'איז נישט פשוט'ער, דאס דאס ער דארף דאס prove ן, איך זאג נישט אז אפשר אמאל איז עס יא דא א פשוט'ערע וועג, אבער ער try ט at least צו ווייזן און מיט דעם וואס ער ברענגט דאך אסאך סוגיות, און דאס ביי אים איז מחזק די אמונה, ס'איז זייער אינטערעסאנט, ס'הייסט נישט אזוי ווי איינער וואלט געזאגט אז בעסער אז מ'זאל נישט וויסן קיין איין שיטה נאר וואס איז די אמת און שוין. אוודאי דאס איז אמת פאר די level פון קבלה אזוי ווי ער זאגט, פאר די ווער עס האלט נישט ביים לערנען, ווער עס איז נאכנישט ביי די מדריגה פון פארשטיין אדער האט נישט קיין קשיות, איינער פון די צוויי מענטשן, איז נישט, ס'פעלט נישט אויס, ער זאגט, נישט קלאר אז ער האלט אז ס'פעלט אויס, מ'האט גערעדט וועגן דעם אמאל באריכות, נישט קלאר אז ער האלט אז ס'פעלט אויס, אבער איינער וואס וואס האט יא שוין יא א קשיא אדער אדער האט שוין יא א קשיא אדער וויל דיך יא פארשטיין, איז דאס אז זיך געבן א ליסט, ס'דא 14 אנדערע כפירה'דיגע שיטות, that's only gonna be helpful, פארוואס? פאר אסאך reasons, קודם כל ווייל ס'איז טאקע דא ספיקות, מ'קען נישט לערנען א סוגיא אן לערנען די אנדערע צדדים, ס'איז נישט קיין וועג פון לערנען, אבער מער, נאך א זאך וואס ער זאגט, און ס'איז א אינטערעסאנטע זאך וואס ער זאגט איז, איז אז אונז זענען, אז דאס נעמט דיך ארויס פון די אשליה, פון די איינרעדעניש אז ס'איז דא עפעס א פשוט'ע זאך וואס מ'קען, דו זאגסט מיך קאמפליצירטע זאכן, איך ווייס נישט, איך בין א פשוט'ע איד. עס איז נישט דו זאגסט נישט קיין פשוט'ע זאכן, דו זאגסט אנדערע קאמפליצירטע זאכן. Okay, דאס דארף מען שוקל זיין סך הכל וועלכע קאמפליצירטע זאך איז ווייניגער מסתבר פון די אנדערע קאמפליצירטע זאכן. פאר דעם איז אים helpful, איך מיין אז בזמן הזה אויך אזוי. מיר רעדן פון נשמה למשל, אויף anyone, if you look in any book of survey, א summary פון אלע מיני opinions וועגן dualism מיט אזא שיטה פון אזא שיטה און אזא שיטה און monism און materialism, וועסטו זען אז ס'איז נישט, הגם אז היינט. קוקן, רוב מענטשן קוקן יא אן אז איינער פון זיי איז די מערסטע פשוט'ע. אבער ווען מ'גייט אביסל אריין זעט מען אז אפילו דאס איז דא גרויסע problems, אפילו די מענטשן וואס האלטן יא די שיטה מוזן זיך מוטשענען, מוזן זאגן דוחק תירוצים דא, דוחק תירוצים דארט, קען זיין אז סוף וועסטו זאגן דאס איז די בעסטע פשט, כ'ווייס נישט, אבער ס'איז נישט אמת דאס וואס נארמאלע מענטשן מיינען אז פשוט איז אזוי, מ'דארף טראכטן. קען, און ס'איז helpful, איך מיין אז ס'איז helpful צו וויסן אז ס'איז אזויפיל שיטות און אזויפיל opinions און ס'איז נישט עפעס א, אין חדר האט מען אזא איינרעדעניש, אדער רעדט מען זיך איין אז נאר וואס די חדר לערנט אויס איז יעדער איינער פארשטייט, ווער ס'פארשטייט נישט איז א האט פשוט ליב מער פיצא ווי די אמת, אדער איז דא א פארקערטע איינרעדעניש יא, אז נאר אפאר משוגעים וואס גייען אין חדר פארשטייען דאס, די גאנצע וועלט פארשטייט אנדערש, נישטא קיין שום זאך וואס די גאנצע וועלט פארשטייט אנדערש, אפשר דא, כ'ווייס נישט אויב ס'איז דא אפשר יא דא עפעס אזא זאך, אבער רוב זאכן וואס זענען אונז רעדן זענען נישט אזעלכע זאכן. סוגיות פון פילאזאפיע זענען אלעמאל דא 25 שיטות און some guy once said there's no there's no. טעארי טו קרעיזי דעט יו קענט פיינד א גריק פילאסעפער דעט סעד איט. און די גריק פילאסעפערס זענען דאך האבן דאך נישט קיין דאך נישט געגאנגען אין חדר, מ'איז קיינער צווינגט אים נישט עס צו זאגן, אלא מאי, עס איז דא עפעס א סיבה עס צו זאגן, עס איז אוודאי. אקעי, שוין, דאס איז נאך א זאך וואס איך האב ליב פון רב סעדיה גאון. סאו דעטס וואט הי'ז דואינג היער, אויב מ'קען קוקן אין די אין די ספר, די ערשטע פרק, איך מיין אז אין די פעיפער איז עס שטייט פרק א', ברענגט ער וואס וואס ער האלט שטייט אין די תורה, און דא האבן מיר שוין דאס אדורכגעגאנגען מיין איך באופן כללי איינמאל. מ'דארף מ'דארף אין דעם אין דעם מדייק זיין ווייל ס'פעלט א וויכטיגע זאך, ער ברענגט נישט וואס די תורה זאגט וואס וואס די נשמה איז, ער ברענגט נאר וואס געשעט מיט עס, יא, ווען ס'ווערט באשאפן, אונז האבן געלערנט אז רב סעדיה גאון האלט אז ס'ווערט באשאפן בשעת וואס א מענטש ווערט געבוירן, לכאורה, אזוי זאגט ער, בשעת וואס א מענטש געבט, נישט פארדעם און נישט נאכדעם, יא, בשעת וואס יעדע מענטש ווערט געבוירן, איז די מעטערניטי ווארד איז אויך א נשמה מעטערניטי ווארד, נישט נאר א גופים ווערן דארט געבוירן, נשמות ווערן דארט געבוירן. און און ס'האט א, ס'קאנעקט זיך דעמאלטס, דעמאלטס קאנעקט זיך עס סאמהאו מיט די גוף, וואס דארף, מ'דארף זען וויאזוי דאס קען ארבעטן. און ס'דא א שיעור, נעטשרעלי דא לעבט א מענטש א געוויסע, א געוויסע אמאונט פון צייט. נאכדעם שטארבט ער, מ'קען אמאל קענען זיך ער איז געזונט וועט לעבן אפאר יאר לענגער, אדער טון א מצוה וועט לעבן אפאר יאר לענגער אזוי זאגט ער שפעטער, אבער און איטס אלל וויטין א סערטען לימיט, נאכדעם שטארבט ער, און דעמאלטס וואס געשעט? אונז האבן געלערנט דאס יא, דעמאלטס וואס געשעט מיט די נשמה ווען זי שטארבט? סאו בעצם געשעט גארנישט, ער קען גארנישט טון, מ'גייט זען דעם באריכות, ער גייט אין עפעס א קלאזעט, אזוי רב סעדיה גאון'ס שיטה, עס גייט אין עפעס א קלאזעט, כאילו א קלאזעט אבער עפעס א עפעס עס איז גאנץ דא גוטע קלאזעטס שלעכטע קלאזעטס אבער און נאכדעם נאך דאס ענדיגט זיך אלע דורות עולם ס'דא עפעס א אייבערשטער האט עפעס א חשבון וויפיל מענטשן דארפן דארפן באשאפן ווערן נאכדעם וואס וועט זיך ענדיגן די חשבון דעמאלטס וועט זיין די זאך וואס אונז רופן עולם הבא אדער תחיית המתים די עכטע תחיית המתים רב סעדיה גאון האט צוויי תחיית המתים סתם אינטערעסאנט איינס איז מיט א חלק פון ימות המשיח און איינס איז די עכטע וואס אונז רעדן דא. ער סקיפט אווער די קליינע ווייל ס'איז נישט אזוי וויכטיג, אונז רעדן בתור מענטש. פאר אלע מענטשן איז דא אז נאכדעם וואס די וועלט ענדיגט זיך גייט זיין נאך א וועלט, דעמאלט גייען צוריק קומען די נשמות מיט די גופים, און ס'גייט דעמאלט באקומען די עכטע שכר ועונש וואס מ'האט געטון, און א גאנץ אלע מיני שיינע זאכן וועלן זיין דארט. נאכדעם חוץ פון דעם אידן האבן א עקסטערע זאך אז ס'דא אפאר צדיקים, די אידישע צדיקים, ווען משיח וועט קומען, משיח איז א זאך וואס געשעט נאך אין די וועלט, עפעס א סערטען דור, און די אידן צוריק גיין אין ארץ ישראל אדער וואטעווער פונקטליך וועט געשען, ער האט געהאלטן אז ס'גייט געשען ממש אין דריי פיר יאר ארום, יא, האט געהאט עפעס א חשבון ווען ס'גייט זיין אפילו. רמב ם האט שוין געהאקט אויף דאס, און און דעמאלטס וועט זיין אויך תחיית המתים, ווייל ס'איז א שאד די אלע צדיקים זענען געשטארבן אין די האלאקאוסט. א צייטווייליגע תחיית המתים, נישט די ריעל וואן, ווייל די אלע צדיקים זענען נעבעך געשטארבן אין האלאקאוסט, דארפן דאך אויך אמאל זעהן די ביאת המשיח, זאלן זיי אויפשטיין פאר תחיית המתים, סאו דערס טו, באט דעטס דעטס נאט רעלעווענט טו אווער טו אווער שמועס, כ'זאג עס נאר מ'זאל פארשטיין זיין מעשה, אבער דאס איז דאס איז די מעשה וואס ער ברענגט אז ס'שטייט אין די אין די נביאים, און ווייל די נביאים. באופן כללי זענען געבויט אויף מופתים, יא, עס איז דא צוויי סארט מופתים, יא, מופת אין די ראשונים הייסט א פרוף, דעמאנסטרעטיוו פרוף, א גוטע פרוף הייסט א מופת, עס איז דא אויך א מופת וואס הייסט א נס, זיי קוקן עס אן, ביידע טוהן בעצם די זעלבע זאך, רב סעדיה גאון, ער נוצט נישט עכט די זעלבע ווארט, סאו ווען די טרענסלעישאן טוט עס די זעלבע ווארט, אויף אראביש איז עס א ווייניג אנדערע ווארט, אבער דער וואס האט געמאכט די טרענסלעישאן האט פארשטאנען אז ביידע זענען פראוון עפעס, א נס פראווט אז די אייבערשטער האט עס געמאכט ממילא. וואס דער נביא זאגט איז אמת, און א פרוף פרופט עס דירעקטלי אן די, נישט על ידי נס, אבער על כל פנים סאו די פרוף פון על ידי נס איז פשוט'ער, יעדער קען עס פארשטיין, ממילא דאס גלייבן אונז, יעצט לאמיר זען צו ס'איז ריכטיג. יעצט ווען ער גייט זאגן וואס צו ס'איז ריכטיג, זאגט ער אזוי, מן הראוי תחילה לחקור על עצמות הנפש מהי. יא, כ'בין ביי פרק ב' יעצט. איך האב געשריבן דא, עס איז בערך פעידזש אין דיס וואנס, איי דאנט נאו איף יו פיינד איט סאמווער. ניין, איך האב נישט נאך איינס. כ'קען דיר שיקן, איך האב אויך נישט איינס. יא יא, פעידזש טרי. אקעי, קען טורן בעק די לייט אן. ניין, סאו ס'איז פרק א' נאך, סארי. די פרקים דא מאכן נישט עני סענס, סאו ס'איז דא. סארי. דא, ס'איז ביי אות ג', כ'ווייס נישט. אה, נאך, דא. ניין, ביידע פון זיי דארפן יא זיין אנגעצינדן. דא, ס'איז אויף די סייט והנה ראוי תחילה לחקור. סארי, ס'איז נישט סימן ב'. די הועווער מעיד די סימנים היר, וואטעווער, האט נישט געמאכט א גוטע דזשאב. אקעי. זאגט ער אזוי, קודם פאר אונז גייען וויסן, דאס איז אינטערעסאנט ווייל ער האט נישט געזאגט וואס די תורה זאגט וואס די נפש איז. ער זאגט אז קודם, דאס יעצט רעדט ער פון א שכל'דיגע סדר. די צווייטע פעידזש, אינמיטן, נאך שטייט אות ג', שטייט א ג', וועסטו זען עס שטייט דארט, והנה ראוי תחילה לחקור. ניין? הער שוין. דארף מען שיקן נאך א פעידזש. אויף די צווייטע פעידזש, פעידזש טו, קאלום וואן, אפטער איט סעיז ג', ביפאר שיטה א'. איים גאנא מעיק קלערער פעיפערס נעקסט טיים, נו? תשובה טוהן. דא ער האט עס, אויף פעידזש טו. דא, אה ענק האבן א אנדערע פעידזש, דא צוויי גרסאות, רחמנא לצלן. אקעי, סאו ס'איז דא. רייט היער, דעי האט נישט קיין, די צווייטע שטיקל. ס'איז די צווייטע שטיקל, נו, די האט נישט מיין פירוש. די צווייטע שטיקל. צווייטע שטיקל. I don't know, some of them have, okay, next time מאכן מיר. ער זאגט אזוי, קודם דארף מען וויסן וואס איז דאס די זאך וואס אונז רופן נפש, עצמות הנפש, די essence, what is, what is this thing? Right, so דאס איז אינטערעסאנט אז דאס האט ער נישט געזאגט, דאס האט ער נישט געזאגט וואס די תורה זאגט וועגן דעם, איך ווייס נישט ער האט געהאלטן אז ס'שטייט נישט, באלד גייט ער גייט זאגן ביי זיין זיבעטע שיטה וואס די אמת'דיגע שיטה איז גייט ער יא זאגן אז ס'שטייט יא, so מ'דארף מעיין זיין פארוואס פארוואס ער האלט אז אז ס'שטייט נישט, אבער פארוואס ער ברענגט עס נישט דא, אבער ס'זעט אויס אז, כ'טראכט, כ'ווייס נישט, איך טראכט אז. דאס איז א פילאסאפישע סדר, ס'איז נישט, יו וואלדנט ריעלי עקספעקט ס'זאל זיין עפעס א פסוק וואס שטייט הנפש דע שנפש האדם היא אזא סארט לייט, איך ווייס נישט, ס'איז נישט קיין סארט זאך וואס די פסוק רעדט, נישט קיין פילאסאף איז אלעס, סדר פילאסאפיע דארף מען דאס קודם מברר זיין פאר מ'הייבט אן צו רעדן צו ס'קען עקזיסטן, צו ס'קען סורווייוון דעט, וואטעווער ס'קען טון, דארף דאך וויסן וואס ס'איז, אזוי טראכט ער עטליעסט, נישט יעדער האט געטראכט אזוי, אבער אזוי טראכט, אזוי טראכט ער עטליעסט, און ער טראכט אז קודם פאר איך גיי דיך זאגן די. די שטיקל א' וואס כ'האב דיר יעצט מסביר געווען וואס געשעט און וואו ס'גייט און וואו ס'קומט, דארף איך קודם מסביר זיין וואס דאס איז, דאס איז האו היז פילאסאפיקעל דיסקאשען סטארטס. ס'איז א אינטערעסאנטע זאך, מ'דארף טראכטן וועגן דעם מער. על כל פנים, אין זיין וועג פון טון זאכן איז געווען אזוי, ער זאגט איך גיי דיר טרעפן אסאך שיטות, אזוי וואס מ'זאגט, מצאתי בני אדם חלוקים בעצמותם מחלוקת מפליאות, מה שמטריד את הלבבות, ס'פארדרייט א מענטש א קאפ, ס'מאכט דיך א פראבלעם, ס'דא. משונה'דיגע אנדערע שיטות, וויטש טו הים, ס'איז מטריד את הלבבות, אזוי ווי אונז האבן פריער געזאגט, דאס ווייזט דאך אז דאס איז עפעס א אומקלארע נושא, ס'איז נישט נישט יעדע איינער, נישט דא צוויי שיטות, דא 17 שיטות, ווייסט, ס'איז ווערי דיפרענט, א זאך האט צוויי שיטות, okay, מסתמא איינער איז wrong אדער ערגעץ די truth איז somewhere אין די middle ווי מ'זאגט, כ'ווייס נישט, אבער ס'איז דא 17 שיטות, איך ווייס בכלל נישט וואס גייט דא פאר, so מ'דארף אביסל, ער טוט נישט אזוי א גוטע דזשאב פון מסדר זיין די שיטות, אבער ער ארבעט אויף דעם, ער זאגט איך גיי ברענגען נישט אלע פון זיי. ווייל ס'זעט, מ'דארף מעיין זיין פארוואס, כ'האב מענטשן האבן געשריבן שוין גאנצע מאמרים פארוואס ער ברענגט וועלכע שיטות ער ברענגט, מ'קען טראכטן וועגן דעם, אבער ער זאגט איך גיי נישט ברענגען אלע, מ'דארף טראכטן וואס ער טרייט צו טון און פארוואס, אבער at least it's a good way to find some שיטות, מ'וועט גיין קוקן אין אנדערע ספרים וועט מען טרעפן מער שיטות. איך גיי ברענגען זיבן שיטות, plus four, seven plus four, so that's the first thing, און כ'מיין אז כ'פארשטיי זיין ארדער, איך גיי ברענגען זיבן שיטות plus four, אין אנדערע ווערטער, די ערשטע פיר. האב איך שוין געזאגט בעצם. און פארוואס? פארוואס האב איך זיי שוין געזאגט? זאגט ער אזוי, ווייל די ערשטע פיר שיטות וואס ער ברענגט אויף אויף די אויף וואס איז א נשמה זענען בעצם די זעלבע ווי די ערשטע פיר שיטות אדער די צווייטע די ערשטע פיר שיטות וואס ער האט גערעדט אין מאמר א' וועגן וואס איז די וועלט. so דאס איז א very interesting, מה שאין כן די אנדערע זיבן שיטות זענען זאכן וואס שטייט אין ספרים בפירוש, ער האט מער ווייניגער מסתמא געקאפיט פעיסטעד אדער מער ווייניגער געקאפיט פון עפעס א list, אמאליגע צייטן איז געווען lists ס'האט געהייסן די פילאסאפן זענען געווען איינער דאס וואס ער טוט, ער איז נישט געווען די איינציגסטע וואס טוט עס, ס'הייסט doxographies. אין די ancient פילאסאפישע וועלט איז געווען אסאך מענטשן וואס האבן מלקט געווען כדי צו פארשטיין, זיי האבן אויך געהאלטן אזוי ווי אים אז מ'דארף פארשטיין די אלע פארשידענע שיטות צו וויסן וואס איז ריכטיג. אריסטו האט שוין געטון אזוי אביסל אין זיינע אין זיינע ספרים, אבער שפעטער האט מען געמאכט אביסל אפילו מער elaborate אזוי ווי encyclopedias אדער ליקוטים, עס זענען געווען lists, פלעיטא האט געזאגט אויף די נשמה אזוי און דער האט געזאגט אזוי און דער האט געזאגט אזוי, lists, לאנגע lists. פון פונקטליך ווער האט געזאגט וואס, און דאס האט געהאלפן פאר מענטשן צו כאפן וואס די וואסערע options זענען דא, און רב סעדיה גאון האט לכאורה געקאפיט פון איינע פון די פון איינע פון די list, דא וואס טענה'ן אז איך ווייס פון וועלכע, דאס איז שוין מער history, אבער ער האט מסתמא געקאפיט איינע פון די list, און דאס איז אים געווען נוצליך צו קענען מסדר זיין וואס גייט וואס גייט פאר, so לכאורה די זיבן האט ער געטראפן אין אזא list, ער האט געטראפן. ער קוקט אין ליקוט ספרים אין encyclopedia וואס איז געווען אויף אראביש דעמאלטס, געזען שטייט זיבן שיטות בענין הנפש, האט ער עס געקאפיט אין זיין ספר זיבן שיטות, נאכדעם האט ער געטראכט אליינס אז ס'דארף צו זיין בעצם, מסתמא איז אויך אין יענע book אבער ער האט עס מסדר געווען, אז אז דא בעצם נאך פיר שיטות, פארוואס איז דא נאך פיר שיטות, דאס איז א אינטערעסאנטע זאך וואס ער זאגט, דאס איז וויכטיג, ס'איז וואס אונז האבן געזאגט אפאר מאל אבער, ווייל ער זאגט אז די ערשטע פיר שיטות זענען בעצם נישט ממש די זעלבע זאך, ווייל זיי זענען תלוי. אדער זענען מובן מאליו פון געוויסע שיטות וואס אונז האבן מסביר געווען שוין אין די ערשטע מאמר וועגן די ענין פון בריאת העולם. אין אנדערע ווערטער, נשמה איז דאך א זאך, right? ס'איז part of the universe, whatever this נפש איז, ס'איז איינע פון די זאכן וואס עקזיסטן אין די וועלט, right? So יעצט, אין די most general sense, whatever הלכות, whatever כללים, whatever facts there are we know about everything, is going to be true also פאר די נשמה, דאס איז א very important point וואס מען דארף כאפן, יא. אונז האבן גערעדט לעצטע וואך למשל וועלכע סארט זאכן קענען זיין, למשל אונז האבן גערעדט פון א פילאסאפישע sense, ער גייט רעדן מער טעאלאגיש אביסל, וואסערע סארט זאכן קענען זיין, מוז די נשמה זיין איינע פון די זאכן, לאמיר זאגן איך האב א list, דאס האבן מיר גערעדט פריער, ס'איז דא, אויב ס'איז דא חכמות, און דא מער general און מער און מער general אדער מער און מער basic חכמות אדער levels of sciences really we could call it, right? סייענס פון וויאזוי מ'מאכט סטייראפאם קאפס איז חל אויף אלע סטייראפאם קאפס אין די וועלט, יא? מער כללית'דיג די סייענס פון וויאזוי מ'מאכט קאפס איז חל אויף אלע קאפס, נישט נאר סטייראפאם קאפס, יא? און די סייענס פון וויאזוי מ'מאכט בכלל מענטשליכע זאכן איז חל נישט נאר אויף קאפס נאר אויך אויף טישן, און אזוי ווייטער, רייט? ביז מ'קומט אן צו, ווי קומט מען אן? איינע פון די פלעצער ווי מ'קען אנקומען איז וועלכע סארט זאכן עקזיסטן בכלל, רייט? למשל באדיס און נאט באדיס, איף ווי אסום, דאס איז נישט מוכרח די וועג פון טראכטן אבער מ'קען זאגן למשל, אלעס וואס עקזיסט אין די ענד, סיי די הימל, די ערד, די לבנה, אלעס וואס דו קענסט זען, איז א קיינד אוו באדי, וואס מיינט א באדי איז א גוטע שאלה, אבער א זאך וואס מ'רופט א גוף, א קיינד אוו, א קיינד אוו גוף, קענסט זאגן א זאך וואס האט דריי דיימענשאנס, ס'עקזיסטירט אין טיים און פלעיס, דאס איז איין דעפינישן למשל פון גוף, אגב. נישט קיין אמת'דיגע דעפינישן לויט די אמאליגע פילאזאפן אבער ס'איז איין דעפינישן יא. איז יעצט קומט אויס אז דאס איז אלעס וואס עקזיסט אין אנדערע ווערטער אויב דו ווילסט מיך זאגן ווי ווי מענטשן האבן געזאגט אויב די נשמה איז איינע פון זאכן וואס עקזיסטן איז עס אזא סארט זאך וואס דעטס אלל אוו קיינד אוו טינג עקזיסט אויב איך בין ברייטער פון דעם און ווי טאלקד אבאוט דיס דעט איטס נאט אימידיעטלי אבוויעס דעט איטס נאט וויידער דען אז די עקזיסטענס איז נישט גרעסער פון דעם רייט ס'קען דאך זיין אז עס עקזיסטירן זאכן וואס זענען נישט קיין טרי דיימענשאנעל זאכן וואס זענען נישט קיין גופים קען די נשמה האט די נשמה צוויי אפשענס רייט. יעצט אויב, למשל, און אריסטו האט געהאט באמת אזוי, אויב ס'איז דא געוויסע כללים וואס זענען חל אויף דאס אויכעט, למשל, ווי קוד סעי סאמטינג לייק דיס, למשל חוק הסתירה, די לאו אוו קאנטראדיקשאן, רייט? איטס ווערי אינטערעסטינג טו טינק אוו דיס. למשל, איך זאג נאר א משל צו אנקומען צו וואס ער זאגט. למשל די לאו אוו קאנטראדיקשאן, דאס אז גארנישט קען זיך נישט אליינס קאנטראדיקטן, יא? איף איטס, איף סאמטינג איז וואן טינג איט קענט בי אין די סעים טיים אנאדער טינג, אין די סענס וואס ס'איז די זעלבע זאך, אין די סעים סענס, רייט? דאס איז א בעיסיק לאו, און דאס. לאו, לכאורה שוד בי טרו אלסא, נישט לכאורה, איטס פאר שור טרו אלסא פאר נאן פיזיקעל טינגס, מיין עולם איז אין בארא פארק איז מורא'דיג צומישט וועגן דעם. דזשענעראל מעטאפיזיקעל לאוס, אין אנדערע ווערטער מער מער בעיסיק, דאס אז איינס און איינס איז צוויי איז אויך אמת פאר צוויי מלאכים, נישט נאר פאר צוויי מענטשן, אפילו איינער איז אומתים צו לומר אז א מלאך איז נישט קיין נישט קיין גוף, נישט קיין גשמיות'דיגע זאך, און האט נישט קיין, ער עקזיסטירט נישט אין צייט און פלאץ, אבער איינס און איינס אויך עקזיסטירט נישט אין צייט און פלאץ, דאס אז איינס מלאך פלאס נאך א מלאך ווערט צוויי, איז דא צוויי מלאכים. איטס מעיבי דעי קוד מערדזש אין סאם וועי, איך גיי נישט אריין אין מער קאמפליקעיטעד דיטעילס, באט פאר וואטעווער סענס דעט איז ריעלי טרו, אין די סענס אז איינס און איינס קען איז אלעמאל צוויי, איז אויך אמת אויף מלאכים, איז אויך אמת אויף געטער, אויך אמת אויף עניטינג, רייט? און די זעלבע זאך אויב ס'איז דא, למשל נאך א נאך א וויכטיגע זאך וואס מיר גייען אנקומען אין די נעקסטע זאך, אויב מ'איז טראכטן, איינע פון די וויכטיגע זאכן וואס אריסטו למשל האט עטליעסט האט געטראכט, און און נישט נאר אריסטו נאר רוב אמאליגע פילאזאפן, אז ס'דא צוויי סארט זאכן, און דען דערס טען קיינד אוו טינגס, באט דערס טו קיינד אוו טינגס. ס'איז דא זאכן וואס זענען א סובסטענס, און ס'דא זאכן וואס זענען נישט א סובסטענס, זייער וויכטיג צו פארשטיין וואס מיינט א סובסטענס אויף אידיש, א זאך וואס קען עקזיסטירן פאר זיך אליינס, דאס מיינט סעפערעבל, אנדערע וועג פון זאגן, א זאך וואס קען עקזיסטירן פאר זיך אליינס, למשל, א טיש, דאס איז זייער אינטערעסאנט, למשל אזוי האבן זיי געטראכט, און מ'קען מחלק זיין אויף דעם, אבער כ'וועל זאגן א משל, למשל, א טיש איז א זאך, רייט? מען דארף נישט אז ס'זאל זיין עפעס אנדערש כדי ס'זאל זיין א טיש. טיש איז א זאך בפני עצמו, ס'איז א טיש. מעיבי אין א סערטען סענס איטס נאט ווייל ס'דארף זיין געבויט פון האלץ, אבער לאמיר רעדן אויף די לעוול, יא. מה שאין כן די ווי הויעך די טיש איז, יא, אונז רופן דאס די כמות, די מעזשערמענט פון די טיש, ווי הויעך א טיש איז, די הויכקייט פון א טיש, איז נישט קיין סובסטענס. פארוואס איז נישט קיין סובסטענס? ווייל הויכקייט האט קיינער האט קיינמאל נאכנישט געטראפן הויכקייט אן טישן, אדער דער סאמטינג עלס, לאו דווקא א טיש, באט למשל, קיינער האט קיינמאל נישט געטראפן הויכקייט אן עס זאל זיין עפעס זאל זיין די סאבדזשעקט פון די הויכקייט, רייט? סאו הויכקייט איז נישט, איז מ'רופט עס א עקסידענט, א הכללה, נישט, כ'גיי נישט אריין אין פרטים, א פראפערטי, א עקסידענט, וואס? וואס איז אנדערש פון דעם? ניין, ס'קען זיין ס'איז די זעלבע, ס'קען זיין ס'איז די זעלבע, אונז רעדן יעצט פון די פארם פון טיש, נישט פון די טיש, אקעי, נישט נישט אריין, די האלץ קען אויך נישט זיין, נישט קיין חילוק, דזשאסט דיטעילס, דיפרענט לעוועלס אוו ריאליטי, יו קאנפיוז איט, אין הכי נמי, א טיש אין יענע סענס, אין די סענס פון די פון די מאטעריאל איז נישט קיין סובסטענס ווייל ס'איז געמאכט פון האלץ, אבער אין די סענס פון טישקייט דערפון, איז עס א זאך פאר זיך, דעם רעדן אונז פון צורה, פון די טישליכקייט פון די טיש, נישט פון די, אבער טישליכקייט פון די טיש האט אויך א. א געוויסע הייט און א געוויסע לענגט און א געוויסע, אפשר אפילו, מ'קען אפילו זאגן פארקערט אז די חומר איז א, כ'גיי נישט אריין אין פונקטליך וויאזוי צו דיפיינען דאס, כ'וויל נאר מסביר זיין די פשוט'ע זאך, ס'איז בעצם אבוויעס באט איטס, איף יו טינק אוו טינגס דיס וועי יו קען סי וואי סון איז גאנא געט טו דיס, כ'וויל נאר א משל, א פשוט'ע זאך אז אלעס, אינקלודינג מלאכים, רייט, קאז דיס איז די בעיסיק רול אוו האו, איטס אלמאסט לייק א לאדזשיקל רול, מ'קען זיך דינגען אויף דעם אפשר אבער ס'איז א פשוט'ע. עטליעסט הואעווער טינקס לייק דיס טינקס דעט איטס א מעטאפיזיקעל רול, ס'נישט קיין הלכה פון גשמיות, דאס אז הויכקייט, ניין נישט נאר הויכקייט, די סארט זאכן וואס הויכקייט איז, רייט, נאט הויכקייט ביי איטסעלף, הויכקייט מעיבי איז נאט רעלעווענט, באט די קיינד אוו טינג וואט ווי קאל עקסידענט, דערס סאם, דערס טו קיינד אוו טינגס אין די ווארלד, ווערי אימפארטענט, דערס מאר קיינד אוו טינגס, באט דערס טו קיינד אוו טינגס, דער אר טינגס דעט אר טינגס, ענד דער אר טינגס דעט אר רעלעטיוו טו אדער טינגס, רייט, וואס זענען נאר, ס'קען נאר זיין א הויכקייט אויב ס'איז דא א טיש, אדער. מאר אין בהכללות ס'איז דא, ס'קען נאר זיין עקסידענטס, ס'קען נאר זיין טינגס אבאוט טינגס, איף דאוז אדער טינגס אר טינגס, רייט? דעטס די מאר די מאר עבסטרעקט סענס אוו סעינג. סאו דאס למשל איז א כלל אבאוט אבאוט עווריטינג. נאו איף איף יו וואנט טו נאו, דיס אריסטאטעל עקטשעלי סטארטס, וואן אוו די וועיס הי סטארטס רעדן וועגן די סאול איז דאס. ווייל מ'דארף מברר זיין צו די נשמה איז. א זאך בפני עצמו, אדער ס'איז א זאך וועגן א צווייטע זאך, אפשר איז בעצם נשמה איז א פעקט אר פראפערטי אר סאמטינג אבאוט די גוף אדער עפעס אזוי. און די זעלבע זאך רב סעדיה גאון טראכט אין זיין אין א ענליכע וועג, ער טראכט די זעלבע זאך אז למשל, דאס איז שוין מער אינטערעסאנט, איך האב געזאגט אין א מעטאפיזיקל סענס איז זיכער אמת, ער טראכט אפילו אין אביסל ווייניגער מעטאפיזיקל סענס, איך בין נאר מסביר פארוואס די לעוועל פון וואס וואס ס'איז דא איז קודם צו וויסן וועלכע סארט זאך די נשמה איז, און רב סעדיה גאון טראכט למשל אויב איינער וועט זאגן אז אלעס וואס איז דא האט אלעמאל געווען, רייט? שיטת קדמות העולם. ער גייט אריין גיין אביסל מער דיטעיל וועגן דעם, אבער למשל אזא פעימאס שיטה וואס הייסט קדמות העולם, ס'איז געווען אריסטאטעל'ס שיטה. יא, אלעס וואס דו זעסט היינט, מאר אר לעס, נאט עקזעקטלי אין די סעים וועי איט איז נאו, באט מאר אר לעס אלעס איז אלעמאל געווען. פאר אייביג, נישט זייער לאנגע צייט צוריק, פאר אייביג, רייט? פארעווער ענד עווער, אלוועיס וואס ענד אלוועיס וויל בי. יא, דעמאלטס א נשמה איז אויך איינע פון די זאכן, רייט? נאו אוו קאורס, נישט אין די זעלבע וועג, אפשר גייט עס פון איין מענטש צו א צווייטע מענטש, מ'קען זאגן אסאך תורות. אבער עס איז אויך אזא סארט זאך. מה שאין כן למשל אויב איינער איז רב סעדיה גאון, וואס איז א גרויסער מאמין אין יש מאין, אלעס וואס איז דא איז אמאל נישט געווען, ווערי אימפארטענט פעקט פאר הים אבאוט די ווארלד, דערפאר סאול אינקלודעד. רייט? יעצט אף קאורס, און דאס גייט אריינגיין, איך גיי זאגן בקיצור זיינע פיר שיטות וואס ער גייט אריין אין דעם, די פיר שיטות וואס ער ברענגט זענען מער ווייניגער אלע פיר סארטן קדמות העולם, אדער פיר קיינד אוו פרטים, פיר וועגן וואס מ'קען, מ'קען טראכטן אפשר דא נאך אפילו, אבער ער, דאס ער טראכט אז למשל. און פאר דעם טראכט ער אזוי, אז למשל דער וואס טראכט אז די וועלט איז אין א סערטען וועג, וועט ער טראכטן אויכעט אז די נשמה איז פון דאס, אין אנדערע ווערטער די ריעל עסענס, וואס וואט איז א סאול? סאו איף עווריטינג איז מעיד אוט אוו, למשל, ער ברענגט, איך זאג נישט ממש די שיטה, אבער למשל איף עווריטינג איז מעיד אוט אוו עטאמס, עווריטינג אין די סענס אוו עווריטינג, נאט אין די סענס אוו עווריטינג דעט ווי סי, דען די סאול אלסא האס טו בי מעיד אוט אוו עטאמס. וואטעווער עטאמס ער מיינט, לאמיר זאגן די אלט-מאדישע עטאמס, כ'גיי נישט אריין. יא, דזשאסט אזא משל. און די זעלבע זאך פארקערט, אויב אלעס איז געמאכט פון עפעס אנדערש, איז די נשמה אויך געמאכט פון עפעס אנדערש, וואטעווער אלעס איז, איז די נשמה אויך, ווייל עס איז פארט פון אלעס, ס'איז נישט עפעס א מעדזשיק זאך, אויב מ'רעדט פון די מאוסט דזשענעראל סענס פון פון וואט איז, אר וואט די ווארלד איז, וואט די יוניווערס איז, ממילא זאגט ער, איך זאג נאר א אינטערעסאנטע זאך, ער ברענגט פיר שיטות, פיר, וואס זענען מער ווייניגער די ערשטע פיר שיטות וואס ער ברענגט, אדער די ערשטע פיר אפיקורס'ישע שיטות וואס ער ברענגט אין די ערשטע מאמר, וועגן די וועלט באופן כללי, און ער ברענגט פיר שיטות, איינע פון זיי איז. קיין איינע פון זיי איז נישט ממש די אריסטאטעליען שיטה אז אלעס איז אלעמאל געווען, וואס איז אינטערעסטינג. אבער די פיר שיטות וואס ער ברענגט דא, און מ'קען נאכאמאל מדייק זיין פארוואס ער ברענגט נישט נאך שיטות און וויאזוי פונקטליך ארבעט, אבער ער ברענגט דא פיר שיטות. איינס ער רופט שיטת הרוחניות. רוחניות איז א ווערי קול ווארד, עוועריוואן לייקס טו יוז איט א לאט. פאר הים איט מיענס סאמטינג ווערי דיפרענט דען וואט איט מיענס פאר אס. כ'ווייס נישט וואס ס'מיינט פאר אונז ווייס איך נישט, אבער וואס ס'מיינט פאר אים האב איך אויסגעפיגערט. פאר אים מיינט רוחניות נישט רוחניות. איין זאך וואס ס'מיינט זיכער נישט. פון די טעארי אוו רוחניות, וואס ער רופט די טעארי אוו רוחניות, נישט נאר אים, נאר זיין גאנצע סביבה און ישיבה, די אלע מענטשן אין זיין דור האבן דאס גערופן שיטת רוחניות, אדער אויף אראביש וואטעווער די טרענסלעישן ספיריטואליסט מאר אר לעס, איז געווען אזוי אז אזוי ווי די אייבערשטער איז געווען אייביג, איז געווען אנדערע זאכן וואס זענען געווען אייביג, דעטס וואן אימפארטענט, דעטס טרו פאר אלל אוו דיס שיטות מאר אר לעס, ביסיידס פאר די פארט איים נאט שור, באט אלל אוו דיס שיטות אסום דעט סאם. אין סאם סענס אר סאם פארט אוו די טינגס דעט עקזיסט ווער אלוועיס, אלעמאל געווען, נישט יש מאין, די אלע שיטות האלטן נישט פון יש מאין, דעטס די מאר אימפארטענט טינג פאר אים אין מאמר א'. און דא גייט ער אריין וואסערע סארט זאכן עקזיסטירן יא. סאו איז געווען א שיטה וואס הייסט רוחניות, און די רוחניות איז וואס איך פארשטיי עפעס א מין פאני שילוב פון פלעטאניזם ענד עטאמיזם, סאו פלעטא וואס נאט א עטאמיסט בכלל, סאו זייער שווער צו מקשר זיין, אבער ער פלעטא אין זיין טימאיוס האט פארציילט בערך אזא מעשה, און ער גיבט א געוויסע ווערזשען פון די מעשה, אז די וועלט איז אמאל געווען, אמאל אין אנדערע ווערטער, וואט איטס בעיסיקלי מעיד אוט אוו, אר איף יו טינק אבאוט איט אין טיים, וואט איט וואס ארידזשינעלי מעיד אוט אוו, תוהו ובוהו וחושך, כ'ווייס וואס, אנדערע פארשידענע, ער רופט עס קליינע פוינטס, אדער זייער זייער קליינע זייער קליינע עטאמס, דעטס האו רב סעדיה גאון סעיס איט, פלעטא דאזענט סעי די ווארד עטאמס, סאו ווערי קאנפיוזינג, באט דאס איז מער ווייניגער וואס ער מיינט, זייער קליינע זאכן, זייער פיצי, וואס זענען רוחניות, פארוואס זענען זיי רוחניות? וואס זענען קלענער ווי עניטינג וואס דו האסט אמאל געזען. דאס איז די טייטש רוחניות ביי אים. און גייסט זען אפילו זיין עכטע שיטה איז אזוי. רוחניות מיינט נישט ביי אים נאן פיזיקל, נאן נאן באדלי, איט דזשאסט מיענס נאן מעזשערעבל, אדער אפשר זאכן וואס זענען אייביג געווען הייסן רוחניות. פארוואס ער רופט עס רוחניות איז נישט, ס'איז נישט וואטעווער ווי קאל רוחניות, מעיבי איט מיענס פראבעבלי מעיבי מלשון ספיריט, מלשון עיר, מלשון ספיריט, אז ס'איז עפעס לופטיגע זאכן. עס איז געווען אן אנעקסעמען, וואן אוו דיס פרי-סאקראטיק פילאסאפערס, וואנס עווריטינג וואס עיר, עפעס אזא סארט, עפעס אזא סארט טעאריע, וואס איז לופט? אויך זייער קליינע זאך, לופט איז אויך א זאך, נאר זייער קליין, זייער קליינע אטאם, זייער איידל, זייער דק, עס איז געווען אזא ווארט דק אין חסידישע ספרים, דק, און רב סעדיה גאון דזשאסט מינט וואט ליטעראל, איט מינס ווערי סמאל, דזשאסט טו סמאל פאר יור מייקראסקאופ טו סי, דעטס אלל, אפשר די היינטיגע מייקראסקאופס קענען שוין זעהן די רוחניות, אבער די אמאליגע מייקראסקאופס האבן עס נישט געקענט זעהן, דאס איז דאס איז וואס מיינט רוחניות, און די טעארי וואס, די האול פשעטל האו עקזעקטלי פראם דיס ליטעל. דאטס אר דיס פיצי טינגס איז די אייבערשטער איז געווארן די וועלט שוין די אייבערשטער האט געמאכט ענד דעטס באט דעטס די בעיסיק פוינט ענד דערפאר הועווער העד דיס שיטה אלסא טאט דעט די סאול איז סאמטינג לייק דעט מעיד אוט אוו דעט אלטימעטלי אין אדער ווארדס איטס א קריעטעד טינג נישט קריעטעד נצחיות'דיגע זאכן. ס'האט באקומען א פארם פון די קליינע רוחניות'דיגע זאכן איז עס סלאולי געווארן א נשמה. פלעטא אין די טימאיוס זאגט בערך אזא מעשה, הי דזשאסט דאזענט העוו די אטאמיסט פארט באט די רוחניות איידיע איז פלעטא. עטליסט די טימאיוס פלעטא וואטעווער. אקעי. צווייטע שיטה, דאס איז דאס האט שוין מסביר געווען דארט אז די שיטה שטימט נישט, באריכות, איי דאנט רימעמבער נאו צו זאגן אויסענווייניג פארוואס ער האלט נישט דערפון, באט ער האלט זייער שטארק נישט פון די שיטה. לאמיך קוקן א שנעל, כ'האב פארגאט. האלט אז ס'מוז זיין א פיזישע זאך, דאס איז זאגסט אז ס'איז קליינע זאכן. עס מוז נישט זיין, יא, דעי דאנט העוו, רב סעדיה גאון, רב סעדיה גאון באופן כללי דאז נאט, דיס איז איז ריעלי היז שיטה, דאז נאט בעליוו און דיס איז וויי איים סעיאינג דיס סתם באופן כללי, ער גלייבט נישט אז ס'דא קיין שום זאך וואס איז נישט קיין גוף חוץ פון גאט. עווריטינג ביסיידס פאר גאד הימסעלף, ליטערעלי גאד, די וואן גאד, איז א באדי. יעצט באדיס אליינס האבן אסאך לעוועלס, למשל ער גייט זאגן די נשמה אויך, ער האלט קלאר אז די נשמה איז א גוף, די רוחניות איז א גוף, דעטס וויי איטס קאנפיוזינג, דערס אין לעיטער אין אדער פלעיסעס ווער דעי סעי דיס, עס שטייט גשם רוחני, מענטשן, רב קאפח איז זייער ברוגז אויף די לשון, ווייל אנשי שלש האט געשריבן אויף די שיטה גשמים רוחניים, ער זאגט ס'הייסט אדער איז עס גשם אדער רוחני, באט דעטס היז קאנפיוזד קאוז היז טינקינג אוו גשמיות און רוחניות ווי אונז טראכטן, אבער ער האט נישט געטראכט אזוי, דזשאסט עצם רוחני אר גשם רוחני מיענס סאמטינג ווערי. הי קאלס איט ווערי לייט אר ווערי נעלה, זייער דערהויבן, וואס מיינט דערהויבן? אז למשל אזוי ווי די די שטערנס האבן זיי געטראכט זענען מער דערהויבן פון די פון אונז, ס'איז ס'איז געמאכט פון עפעס א אנדערע סארט מאטריאל, עפעס א מער העכערע, מער איידל, מער, למשל לייט איז א זייער איידעלע מאטריאל, פארוואס? והא ראיה, ס'פארט אדורך זייער שנעל, איטס טרו, איטס איווען עקטשעלי טרו אין סאם סענס, רייט? איטס פיזיקעל, באט איטס ווערי, ס'איז זייער איידל. איידל, נישט איידל אז ער פירט זיך אויף מיט דרך ארץ, ער איז איידל ווייל ער גייט אדורך, ער דארף נישט, ער קען אדורך גיין א וואנט, רייט? און אזוי ווייטער, א גלאז, כ'ווייס וואטעווער, לייט קען גאו טרו, און סאו אן, סאו דעטס האו הי טאט אוו עווריטינג ביסיידס פאר גאד, אינקלודינג מלאכים, אינקלודינג די שכינה, ווערי אינקלודינג די רב סעדיה גאון'ס שכינה איז וואן האנדרעט פערסענט פיזיקל, אר א נברא, וואטעווער איט איז, סינס איטס קריעטעד, טו הים עווריטינג דעטס קריעטעד, ענד איווען אקארדינג טו די פיפל דעט וואס נאט קריעטעד, הי מאר אר לעס טינקס אוו דעם עז פיזיקל טינגס, דעטס דעטס היז. דעטס היז טעארי, ער איז מחולק אויף די סברות פארוואס פארוואס מוז אזוי זיין אזוי ווייטער, ער האלט נישט אז ס'פעלט נישט אויס די טעארי, דעטס היז, איף יו גאו אין פאר מאמר א' סי' ער זאגט אז די גאנצע סיבה פארוואס מ'זאגט דאס איז ווייל ס'זאל נישט זיין קיין יש מאין, און עס שטימט נישט מער, יש מאין שטימט נאך אזוי גוט ווי דאס, דעטס וואן אוו היז בעיסיק סטראטעגיס פאר עווריטינג, לייק איי סעד ביפאר, אז די שיטה איז דאך אזוי משוגע קיינער האט נאך קיינמאל נישט געזען די רוחניות'דיגע זאכן, סאו קען דאך נישט זיין יש מאין, פארוואס איז דאס בעסער, מסביר אז דאס איז בעסער, אקעי, בקיצור. באט דעטס האו הי אנדערסטוד די שיטה ענד הי וואס ווערי נאט. היינט קען מען שוין יא זאגן וואס איז ווען. איך האב נישט געזאגט וואס איז וואס איז אז וואס אז דא זאכן וואס זענען נישט 100%. אקעי דעמאלטס קען מען עס יא זען. אין הכי נמי, ס'איז טאקע דא, ער איז מסביר, ער איז מסכים אז ס'איז דא אזעלכע זאכן, ער איז נאר נישט מסכים אז די וועלט איז באשאפן געווארן פון אזעלכע זאכן. רימעמבער, ער איז נישט מחולק אז ס'איז דא מלאכים, אז ס'איז דא זאכן וואס זענען רוחניות'דיג, אין די סענס, די נשמה אליינס איז אזא סארט זאך. רייט, רייט. באט באט נאו באט די פוינט איטס נאט עטערנעל ס'איז נישט אלעמאל געווען דעטס וויי דערס סאמטינג ווערי קאנפיוזינג וויט אלל דיס טען שיטות אלל דיס טען שיטות בויל דאון טו וואן טינג דעט דער אר סאמטינג עטערנעל ביסיידס פאר גאד דעטס די מאר אימפארטענט פוינט אוו דעם יעצט דאס אלס זענען שוין פרטים ווי אזוי פונקטליך האט דאס געארבעט ווייל זעסט ווייל די וועלט איז דאך נישט אלעמאל געווען אזוי אדער ס'דא א סיבות פארוואס ס'טראכט אזוי ענד ענד דעי אלל בויל דאון טו סאמטינג עטערנעל ביסיידס פאר גאד אר די ווארלד בינג עטערנעל אין סאם וועי דאס איז מער ווייניגער אלע 12 שיטות דארט זענען סאם ווערזשען אוו קדמות העולם דעטס וויי. די מאר אימפארטענט טינג וואס ער איז מער ברוגז דארט איז די נקודה פון קדמות העולם נישט און וויבאלד ער וויל אפפרעגן קדמות העולם פרעגט ער מאכט ער שוין חוזק פון די אלע פרטים אויך קאוז היז שאוינג יו דעט דיס פיפל וויט טו העוו קדמות העולם יו העוו טו קאם אפ וויט קרעזי פענטעסיס דעט מעיק דזשאסט עז מאטש סענס אר לעס סענס דען יש מאין באט זייער וויכטיג די נקודה וואס שטערט אים איז קדמות העולם נישט די רוחניות בפני עצמו דעטס וויי איטס עקטשעלי ווערי אימפארטענט טו נאוטיס ביקאוז יו סי לעיטער פיפל נישט לעיטער ער ברענגט אליינס אז ס'דא אידן און ס'איז געווען מקובלים באופן כללי אבער בכלל זענען זייער העפי מיט די סארט רוחניות שיטות, באט דעי דאונט, מאסט, פאר די מאסט פארט, דעי דאונט, איטס ביקאוז דעי נאט, דעי דאונט קאנעקט דעט וויט וויט קדמות העולם, עטליסט נאט אין די וועג וויאזוי איטס קאנעקטעד, דאס איז שוין נישט אונזער שמועס, נישט אין די זעלבע וועג, דארף מעיין זיין פונקטליך, און ממילא האבן זיי ווייניגער פראבלעם מיט די טעאריעס, ווייל ער האט געווען ברוגז, פשוט די רמב"ם אויך, איז געווען ברוגז מיט די טעאריעס ווייל ס'איז אפגעפרעגט ניסים, ס'איז אפגעפרעגט, אויב מ'קען האבן א טעאריע וואס שטימט יא, דעמאלטס איז נישט אזוי שווער, די קשיות קען מען פארענטפערן. על כל פנים דעטס איז, דעטס איז. דעטס שיטה נאמבער וואן. צווייטע שיטה ווי בין איך? צווייטע שיטה איז געווען אלסא אימפארטענט שיטה פאר פאר אס דזשוס. שיטה שהדברים מעצמות הבורא. סאו דעטס דעטס שיטת האצילות, עמענעישאן, רייט? עוועריוואן נאוס די ווארד אצילות. דאס איז ליטערלי דעט שיטה עז פאר עז איי קען טעל. פארשטייט זיך ס'דא וואס ווילן דוחק זיין. אבער מ'האט שוין גערעדט וועגן דעם רייט? ס'איז דא א צווייטע שיטה אז זאגט אז נישט אז די אייבערשטער האט געמאכט זאכן, ס'איז געווען נאך זאכן חוץ פון די אייבערשטער אייביג. אזוי ווי די מדרש זאגט דאס יא, צער גדול היה עליכם דעטס דעטס די פירסט שיטה. סעקאנד שיטה איז. אז די אייבערשטער האט געמאכט אלעס פון א זאך וואס איז נצחיות, קאוז דעי ווייטער באדערד ביי דיס קוועשאן האו קאוד סאמטינג ביקאם פראם נאטינג, דעט דאזענט ריעלי עד אפ, סאו איטס פראם סאמטינג, איי ווי איז דא עפעס חוץ פון גאט, ויש לומר ס'איז טאקע פון גאט, דעטס גאט, פארט אוו גאט ביקעים די ווארלד, דעט איז שיטת הצמצום, וואטעווער, דעט איז שיטה, דאס איז די שיטה פון. וואס אונז רופן, ער רופט עס אצילות, אדער שהדברים מעצמות הבורא. דאס איז מער ווייניגער די צווייטע option, איז very popular option once upon a time, and still very popular by certain Jews. And רב סעדיה גאון איז very not happy with די שיטה, די גאנצע אריכות also, mostly, I'm not sure why so bothered by this, ער איז זייער באזארגט קודם ווייל דאס איז מער ווייניגער א סארט version פון קדמות עולם, און נישט נאר דעם, ער האלט אז ס'איז נאך ערגער פון דעם ווייל ס'מאכט גאט צוטיילן זיך צוטיילן, ער זאגט אז וואס א מין, וויאזוי איז איין שטיקל גאט געווארן די וועלט און וואס איז נישט fair, וואס איז די אנדערע חלקים זענען נישט געווארן, now די אייבערשטער דארף דאך טון ריכטיג, דארף דאך טון צדק, so how would it be fair that he takes one his hand or whatever and makes it זיך נישט fair, that's ממש one of the things that he says, און בכלל doesn't make sense for God, the way the picture he has of God makes no sense for God to separate, so this is where חלק אלוקי ממעל comes in, right? Whoever says חלק אלוקי ממעל first has to assume more or less that there are things, even if די נשמה איז די only thing, but of course שיטת חלק אלוקי ממעל doesn't איז true, it works with this theory, just to be clear, און יעדער איינער ווייסט האט געהערט פון די ווארט חלק אלוקי ממעל. די חלק אלוקי ממעל קען נאר ארבעטן אויב די וועלט ארבעט שוין אזוי. It's not the only thing that's חלק אלוקי ממעל, right? דער וואס זאגט אזוי מיינט זאגט אז די גאנצע וועלט אדער at least חלקים פון די וועלט אדער די דריטע שטח at least part of די וועלט אדער די גאנצע וועלט איז בעצם קינד פון גאט, אזוי זאגן די ליובאוויטשער חסידים anyway אויך. און די נשמה איז אביסל, איך ווייס נישט, אביסל מער אדער די זעלבע, it's also hard to define why it would be different than anything else. און טאקע because רב סעדיה גאון איז נישט happy מיט די גאנצע idea אז עפעס זאל ווערן פון גאט, איז ער נישט happy מיט די נשמה זאל ווערן פון גאט אויכעט נישט, ווייל ס'איז זיך דברים קל וחומר, מ'קען נישט, מ'קען נישט, דאס איז די וויכטיגע point, מ'קען נישט מחריג זיין, מ'קען נישט ארויסנעמען נשמה פון די גאנצע וועלט, אויב גארנישט קען, אויב גאט קען זיך נישט צוטיילן קען נשמה אויך נישט זיין קיין חלק פון גאט, right? These two things don't work together, ס'קען נישט, ס'קען נאר זיין, אויב ס'קען זיין א וועלט, זאכן, אדער די גאנצע וועלט, אדער לאמיר זאגן part פון די וועלט איז געקומען פון גאט, דעמאלטס קען מען טראכטן די נשמה איז אין די part אדער יענע part, און וועלכע level עס איז, און אנדערע מער אזעלכע חקירות. But that's רב סעדיה גאון'ס opinion, so therefore וויבאלד ער האט שוין אפגעפרעגט יענע שיטה דארף איז ער פטור פון רעדן וועגן דעם, די מענטשן וואס ווילן יא, איז קודם כל רב סעדיה גאון האלט נישט דערפון. און that's another way of I'm saying ער איז זייער בעל בתיש ער ביי אים איז אדער ביסטו באשאפן געווארן אדער ביסטו גאט אדער נישט ס'איז נישט קיין צווישן levels. און די אמת די אמת לאמיתו איז אז קיינער האלט נישט okay שוין די at least די נושא אין זיין פירוש דא איז זייער שיינע פירוש זייער באריכות אבער זייער שיינע פירוש אויף most פון מיין שיעור איז געגאנגען פון זיין פירוש אבער בעסער ווי אים חס ושלום. די רבי דוד כהן. אין מיינע מקומות, זיכער, איז זייער משונה'דיגע גוטע פירוש אויף משונה'דיג לאנג, מיין שיעור איז נישט אפילו, ער האט דאך זייער לאנגע הקדמות, מיין שיעור איז נישט אפילו נאנט אזוי לאנג ווי זיין שיעור, און ער זאגט אז ער איז bothered ביי דאס, ביי דאס איז א שטיקל מקובל, דער רב קוק מיט אלעס, און די מקובלים זאגן יא, איך מיין דער רמ"ח, ס'קומט פון דער רמ"ח דער לשון חלק אלוקי ממעל, אזוי זאגט ער at least. און ער זאגט אבער אז מ'דארף פארשטיין די מקובלים מיינען נישט וואס ער האקט אויף, און דאס, ער quote מענטשן וואס זאגן דאס. אז זיי מיר זאגן דאס איז זייער תירוץ, זיי מיינען נישט איין די גאט, זיי מיינען נאר ספירות, so okay what does this help, I don't know, but in other words it's not true for די מקובלים, איך מיין אז ער איז גערעכט at least פאר די language, צו ס'איז meaningful די language איז נאך א שאלה, סאו קיין שום מקובל אדער קיין שום חסידישע איד האלט נישט עכט אז גאט האט איז געווארן א part פון גאט איז געווארן די נשמה, that's nonsense, נאר וואס, איך ווייס, שוין, נאר וואס איז שוין, ניין איך ווייס יא, איך וויל נישט ווערן דער שיעור, איך זאג נאר אז דאס איז, אויף וויפיל, אויף די טענות רב סעדיה גאון האט אויף די שיטה קען מען נישט עכט האבן פון נישט ווייל זיי זאגן נישט דאס, האבן א מער קאמפלעצירטע, דא וואס זאגן יא די שיטה, ס'גייט אזוי אויך אבער. נישט literally אז God has parts and so on, I think that חלק doesn't mean a part, means takes part, און מ'גייט נישט אריין דאס, בקיצור מ'דארף האבן אנדערע metaphysics אז ס'זאל מאכן sense, און די metaphysics מאכט עס טאקע נישט קיין sense. וואס? גאט? א דבר נברא, וואס איז דבר גשם? נברא מיינט נישט די זעלבע זאך ווי גשם, די אייבערשטער קען באשאפן רוחניות'דיגע זאכן אויך. נאכאמאל, דאס אז די נשמה איז באשאפן געווארן, דאס איז אמת, אין די sense פון רב סעדיה גאון, just be clear, אין די sense ווי רב סעדיה גאון טראכט איז די ספירות אויך באשאפן געווארן. In other words they were not always exist, almost everyone, רמ"ק at least, דער פירוש האלט אזוי, even די ספירת הכתר האט נישט אלעמאל עקזיסטירט. Now what does that even mean, cause no time, איך גיי נישט אריין, but it didn't always exist, it's not קדמון, אפילו אדם קדמון וואס אונז רופן קדמון, דער אריז"ל רופט עס נאר אזוי, איך מיין נישט ערנסט. שוין, ס'איז נישט קדמון, literally, נישט אזוי ווי איינער האט געברענגט, א קיצור. ס'איז נישט קדמון, נישט, in other words it's not, די definition וואס ער האט אויף גאט איז עס נישט. אלעביי וואס איז עס יא? Maybe there's some kind of איכות פון געטליכקייט וואס ס'האט, whatever which it shares, that's a whole different thing to say, but you need to have a different, you need to have language for that to make sense, but in his language טאקע doesn't make sense, and if you say it in his language איז טאקע, איטס טאקע wrong, I think everyone agrees that in this, אין די, איך מיין, קען זיין אז די, אז די שעפער טייל אויך האט ער געשריבן חלק אלהים ממעל, נאכדעם האט ער געשריבן א גאנצע ספר שטייט נשמת שבתי הלוי, די מענטשן האבן געהאט טענות אויף אים, ר' מנשה בן ישראל האט געהאט גרויסע טענות אויף די רמ"ק אז ער האט געזאגט חלק אלהים ממעל, די טענות ביז יעצט מאכט נישט קיין sense, און די שעפער טייל was די. עפעס מיט די שלא נ. דענק איך שעפער טייל איז געווען א פאפולער קבלה ספר און ער האט געשריבן א גאנצע ספר מסביר צו זיין די חלק די תניא וואס זאגט ממש איז אויך זיין language חלק אלהים ממש און ער איז מסביר דאס מער ווייניגער אז ער מיינט נישט literally ער מיינט א ענין שוין בחינות בקיצור וואס בחינות מיינען פאר א צווייטע בקיצור that's that's די דריטע צווייטע שיטה. די דריטע שיטה וואס ער ברענגט איז עפעס א שילוב פון די ערשטע און די צווייטע מער ווייניגער, שהן ממנו מדבר אחר, אז ס'איז סיי פון חלק איז פון חלק פון די וועלט איז פון גאט, די שיטה יענע שיטה האט געזאגט מער ווייניגער דאס אז די גוף מיין איך איז פון די רוחניות און די נשמה איז חלק אלוקי ממעל, סאו ס'איז א שילוב פון ביידע, הצד השווה אז אלעס איז אלעמאל געווען אבער ס'איז דא דיפרענט פארטס, די נשמה'דיגע פארטס זענען שטיקלעך פון גאט וואס האבן אריינגעווארן וועלט, און די אנדערע חלקים זענען די גופים זענען פון די טינגס דעט אלוועיס עקזיסטעד, דעטס דעטס די third שיטה, סאו איטס מאר אר לעס לייק א. קען זיין אז ס'איז געווען די וואס האבן אייביג עקזיסטעד די גופים, און די גופים זענען נבראים, לויט די שיטה. לויט וועלכע שיטה? דריטע. ניין ניין, אזוי דאס איז די שיטה, דו פרעגסט מיר א קשיא, ס'איז נאט אינטערעסטינג די שיטה, דזשאסט א הרכבה אוו די פירסט טו שיטות מאר אר לעס. וויי דעי טינק העלד לייק דיס, מיר קוקן דארט אויספיגערן וועלכע שיטה ס'איז געווען, און באט דיס איטס איי טינק די ריזען הי קוואוטס דיס איז ביקאוז דעט שיטה דעליבערעטלי סעפערעיטעד טאקע די נשמה פראם די אדער טינגס, דעטס וויי איטס אינטערעסטינג ביקאוז אדערווייז יעדע זאך קענסטו זאגן די נשמה איז וואן אוו די טינגס, באט דיס שיטה וואס אינטערעסטעד אין די פעקט דעט נשמות ווער פארט אוו גאד, נשמות זענען חלק פון אזוי די פריערדיגע זאך וואס מ'זאגט אויב אלעס איז חלק אלוקי ממעל וואס די צווייטע שיטה דעמאלטס אוו קאורס נשמה איז אלסא. רייט? די דריטע שיטה איז נישט אלעס איז חלק אלוקי ממעל, אפאר זאכן יא און אפאר זאכן זענען סתם זאכן וואס זענען אלעמאל געווען, אויך קדמות, יו קוד העוו דעם ביאינג נבראים אלסא איף יו ריעלי וואנט, באט דעט וואס דעט שיטה, אלל דיס שיטות אר שיטות הקדמות, ביסט גערעכט, אויב מען קען, איך מיין אפשר דא סברות פארוואס נישט, יא יא, אלל דיס שיטות אר שיטות הקדמות, דעטס ריעלי וואט היז מיינס מערעטען, באט מען קען טאקע אנדערש, און דעטס וואי הי ברינגס איט, קאוז דאס איז צד השווה אז ביידע האלטן אז נשמה איז א שטיקל גאט, די שאלה איז וואס די גוף איז, רייט? די פערטע שיטה בין איך נישט זיכער פארוואס ער ברענגט דא, די פערטע שיטה איז אז ס'דא צוויי געטער, ס'דא א גאט פון די גוטע זאכן און א גאט פון די שלעכטע זאכן, און די האול סטארי דעט הי ברינגס אויף די גוטע זאכן שטייען פון אויבן, די שלעכטע פון אונטן, סאם האו, עפעס א מעשה, וואס איך, איך ענק לאכן, מסתמא איז דא עפעס א ריזן צו טראכטן די מעשה, ועל כל פנים, ממילא, איך ווייס נישט וואס יענץ האט מיט, האט מיט די נשמה, אפשר די יצר טוב איז פון די גוטע זאכן, די יצר הרע פון די, עפעס אזא סארט טעאריע האבן זיי געהאט. און בקיצור וויבאלד ער האט שוין אפגעפרעגט יענץ איז ער פטור פון רעדן אז ער האט שוין אפגעפרעגט די כלל די פרט ממילא ממילא אפגעפרעגט ממילא איז עד כאן די ערשטע פיר שיטות בעיסיקלי עד כאן שיטות הקדמות דעטס די אימפארטענט טינג עד כאן די אלע פיר שיטות וואס ער האט געברענגט זענען עסומינג א קדמות קיינד אוו ווארלד און די נשמה פיטס אין סאם האו אינטו דעט אינטו דעט קיינד אוו ווארלד. יעצט, וואס אזייגער איז עס? שפעט. יא. דארף קען שוין סטאפן, ניין? קיצור, דען די אדער סעווען שיטות אר מאר אר לעס אלל עט ליסט אסום אר קוד ווארק וויט די איידיע דעט די נשמה, די גאנצע וועלט איז א נברא, ס'איז זאכן, נאר די שאלה איז וועלכע סארט נברא, ס'איז א פייער, א וואסער, א שטערן, און אזוי ווייטער. זיין תירוץ מער ווייניגער גייט זיין די נשמה איז א שטערן, דזשאסט סאו יו נאו. איטס א דבר נברא ענד איטס לייק א סטאר, אר לייק די העווען, סאמטינג דעט קיינד אוו טינג. אז דאס איז דער פשט אין שיטה, קענסט לאכן אבער דאס איז זיין שיטה. און איטס אדער ווארדס אלל דיס. וואס? זאל זיי ליינען לאכן. קען איך טאטשן? ווייל איך לאך, איך וואלט געוואכט. וואס הייסט א שטערן? וואס האט ער געמיינט צו זאגן? אזוי איז זיין פריער מסביר געווען אז ס'איז זייער, איטס ווערי הארד טו סי וויט א מייקראסקאופ. שטערן קען מען יא זעהן מיט א מייקראסקאופ באט העז סאם מעלה איטס סימילער טו, ער גייט זאגן ס'קען זיין לייכט, איט ריסיווס לייט סאם האו לייק א שטערן, ער האט א מפורש'ע פסוק המשכילים יזהירו כזוהר הרקיע אז די מענטשן צדיקים זענען אזוי ווי די הימל, אזוי ווי די הימל סאם האו איז זייער טרענספערענט טו לייט, איט ריסיווס לייט, סאו נשמה, ענד איף יו העוו א וויירוס דען ס'ווערט ליטערלי טונקל דיין נשמה, דעטס היז פשט ליטערלי, ענד על כל פנים די אלע אנדערע זעקס שיטות זענען אז ס'איז אנדערע זאכן וואס זענען נישט ריכטיג, וואס? באט נאו איי פארגאט וואן אימפארטענט טינג. די פירסט שיטה, דערס טו טינגס, דזשאסט טו בי שור, דערס טו קעטעגאריס אין די סעווען שיטות, איך גיי נישט אריין צו זיין שיטה, איך נאר, דערס טו קעטעגאריס דעט אר ווערי אימפארטענט, די קעטעגארי נאמבער וואן וויטש אינקלודס אין איט פייוו, סאו איטס ריעלי א טריק די סעווען שיטות איז ריעלי עלעווען שיטות, ביקאוז די נאמבער וואן אינקלודס פייוו, ענד דאוז פייוו אר אלל פרטים אין די שיטה דעט די נשמה דאזענט ריעלי עקזיסט, איטס נאט סעפערעט פראם די באדי, עז ווי קאל איט די עקסידענט אוו די באדי, א מקרה, אין אנדערע ווערטער אז מען קען נישט טרעפן קיינמאל נשמה אזוי ווי הויכקייט פון א טיש. ס'איז א פ, ס'איז א עפעס וועגן די גוף, אדער עפעס וועגן די מענטש, מעיבי מאר פרעסייסלי, ענד איטס נאט א טינג ביי איטסעלף, דעט, ענד דערס פייוו דיפרענט וועיס דעט הי ברינגס אוו סעיאינג דעט, וויטש אר סאמוואט קאנפיוזד, ענד דען דערס אדער סיקס שיטות אר דעט איטס טאקע א סעפערעט טינג, באט שאלה וועלכע סארט זאך, א פייער, א וואסער, א לופט, א וואטעווער, און זיין הכרעה איז אז ס'איז א שטערן. אקעי? עד כאן מער ווייניגער, איך טריי צו, מיר דארפן נעקסטע וואך אדורכגיין די. צווייטע נקודה, די מחלוקת צו עס איז א זאך בפני עצמה אדער נישט. איז א שטערן, אבער וואס האט רב סעדיה גאון געמיינט די שטערן זענען? יא יא, עקזעקטלי, נאט לייק ווי טינק, קאוז טו אווער שטערנס אר נאט אינטערעסטינג. הי טאוט דעט שטערנס אר מעיד אוט אוו סאם קיינד אוו מער מאר עלעוועיטעד מאטעריאל. סאמטינג בעטער דען אס. אזוי ווי די רמב ם געהאלטן. עפעס וואס לייכט. די רמב ם, ניין, גראדע די רמב ם נישט. די רמב ם אויך, אבער עס איז א אנדערע שיטה ווי די רמב ם. יא באט דעטס נאט די סעים, נאו דעטס א האול דיפרענט שיטה, ס'איז נישט ס'איז נישט קאנעקטעד, עוועריוואן העד דיס אינטואישן דעט די סטארס מאסט בי בעטער דען אס, קאז דעי אר עבאוו. זיי זענען they seem to work better than us, they don't die, whatever, a lot of, everyone thought, they thought that they're gods, gods literally, איך מיין צו זאגן ס'איז נישט קיין חידוש צו זאגן אז די הימל אדער די stars with די הימל are better than us, but in which way it's better than us איז נישט די זעלבע זאך, ער האלט אז ס'איז, I'm trying to remember, his שיטה איז like. איז different, there was מחלוקת, אריסטאטל האט געזאגט אז דער הימל איז געמאכט פון א פיפטע יסוד, אזוי called ether. נעטעך, same idea, same thing, speculation, שיטה, what do you think שיטה means? ער האט געטראכט, יא. Right, נישט פון די נביאים. הכי נמי. געס מיינט ניין, געס מיינט נישט געס. כמה סברות. ניין, דאס מיינט נישט געס, געס מיינט אז ס'נישט דא קיין שום. כ'בין מסכים, און we don't know, like he says, if we would have known everyone would agree, כ'מיין צו זאגן. מ'קומט דאך אלץ צו, נאר וואס דען קומט מען היינט צו? But it's not clear that for this experiments help. For experiments. כ'ווייס, but I don't think that's וועגן וואס? האט אפגעוואויגן א מענטש פאר ער איז געשטארבן. יא, נא. א האר ברענט נישט נישט מס. Could be even him, די what's his name. יא. יא. יא, ס'מאכט sense, I mean, it's actually a good experiment if you think about it. But די סך הכל געבן אויספינען צו די נשמה וועגט. מ'האט אפגעוואויגן א מענטש פאר ער איז געשטארבן און נאך ער איז געשטארבן, און מ'האט געזען ער האט פארלוירן א certain amount פון וואג. יא. פארלוירן. פארלוירן. דאס איז די גמרא. גמרא איז א פאקט. No, it doesn't lit, די גמרא doesn't mean that. קיצור ס'איז געווארן ווייניגער ווערד און ממילא האט מען געקענט אפוועגן אז די נשמה וועגט א certain. Right, and then מ'האט אויסגעפונען שפעטער, right, and then they found out that the scale was broken or something, that's די תירוץ, right? יא יא, דאס איז. שטייט אין איינע פון די אחרונים, איך דענק שוין נישט ווער. Okay, מ'וועט אנקומען צו דעם, I think it's not, okay מ'דארף רעדן וועגן דעם, דאס איז נאך א שאלה, נאך א שיעור, okay.